Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo li nesse canal. Hoje, como convidado especial, mais um vez, nu tene Cláudio Souza, Zé Pequeno. É Mário? É Mário, mano. Tranquilo? Está ali, firmeza, está tudo positivo. Coisa só aí na caminho? Já, está na caminho, está tudo positivo. Yeah. Cláudio, é a segunda vez que ele participa nesse programa. Já faz uns tempo que não faz o primeiro, cerca de 3 anos. É verdade. E de lá para ali, Cláudio entra na política ativamente e de forma rápida e faz quase um percurso tanto é invejável para um jovem cá de Litarafel. Participa nas eleições na autárquicas, eleição para governo e manifesta também na presidencial. Epá, é uma atividade longa no curto espaço de tempo. Sim. E, sima chinês ta fla o grande salto. Uma Às vezes não tem que te aproveita na momentos de crise para não dar saltos que não tem que dar na nossa vida sem medo. Para modo às vezes não tem medo de progredir, não tem medo de enfrentar barreiras que talvez nunca te dá passo, nunca fica bloqueado para modo nosso próprio pensamento. É que ela é. Exatamente. E você fala de Cláudio Souza como político, quando assume isso. Política há muito tempo já está presente na boa vida, na boa música, a forma de fazer rap, as intervenções, manifestações que o tem estado a fazer, tanto em coletivo quanto individual, já chega de fazer. Te mostra uma pessoa que sempre esteve atento e participativo naquele que é política. Você decide entra assim por forma uma política mais ativa e Sim, pô, nós tudo é político, tudo ser humano que está vivendo numa sociedade, você está fazendo política. Só que pode que você está fazendo política partidária. Mas nós todo dia de nossa vida nós é chamado a fazer política para nos gerir nossa vida. E nos rap é política, é uma manifestação política. Durante muito tempo, me acha que os rapazes mais grandes está fazendo e caminho que fazer, me acha está fazendo, acha aquele tipo de mensagem, uma contestação política, de mudança, desenvolvimento social. E bem tive a oportunidade de bem entrar na política partidária, de fazer política partidária e que é uma outra experiência que bata ganha para ter uma visão de dentro, para saber coisa que mori para com este sistema que está governando, para mori muito tempo de nossa vida não fica a parte de tudo, não está fala de um tal sistema que está governo, sem ter um conhecimento do sistema que está governando. Nós é bom não ter uma noção sobre o que está acontecendo à volta de nossa vida. Cada ação que está acontecendo, o que está por trás de cada ação. Porque cada ação tem uma história e às vezes não está a ser coagido apenas para reação, para aquele fruto de momento, para aquele que não há hoje, mas tem um série de coisas que está bem para trás. Que, e aquele aqui não está ganho, para modo me desde que faz política partidária, uma política de uma forma geral, sempre não se está a fazer ele, desde pequenote, e na poesias, na rap, mas política de uma forma partidária, de mobilização social, cria um grupo político, cria um projeto, uma plataforma, cria movimentos, entra dentro de partido político, apoia candidaturas, tudo que ele ia requer um outro esforço. E ia te dar também um outro conhecimento, um outro sabedoria, para modo foi um ganho enorme ter passado por aquela experiência, para modo botar com esse sistema que está governando, para modo é que sofre, mas botar está lá dentro, botar hoje, botar pode hoje, botar bem, botar está dentro do tribunal, botar pode debater com os juízes e tudo que as pessoas, que pessoal envolvido no processo, botar para, botar, como a primeira vez que eu estive tá de frente a um juiz, foi no momento que não apresenta a candidatura independente, na 2020. Está de frente a juiz, e não no sentido de confronto, mas um debate. Para modo, para a primeira vez que nós está apresentar a nossa candidatura, é lógico que a candidatura que está bem 100% correto. Mas o juiz está chamando, está falando com o está falando, está dando 48 horas, para sanear certas partes. E lá você bate aprende e você sabe modo que você deve apresenta. Modo na tribunal nunca candidatura frouxo que passa. Já você de lá já você aprende uma coisa horas que você está candidata na algo ou é o bem ou deixa de bem. Se você bem, você tem que ir bem bem. Bu ten ki ta bai ku un prusesu ton linpu, juiz é juiz. Oji nton é munti algen ta fala asi di sistema di justisa, ki é normal pamodi nu ten txeu défisi na kiston di justisa, mas e maioria é konplikadu pamodi povu kabuverdianu e nen persebe ma nos é bon na kritika, bon na manda boka, ma nos é fraku na buska verasidadi di faktu. E foi isu ki bu faze há 3 anu atrás, undi ki bu dexa di fika so ta manda boka i bu puzisiona, bu kria un grupu partidiáriu, partidáriu, MIT, i bu kandidata pa eleison li pa Tarrafal. Bu fala di ganhus na bu partisipason, mas di ganhus ku ta odja, tanbe bu ta odja alguns perda ki bu bu tivi pamodi kel pozisionamentu ki bu faze? Sin, pamodi kela, munti pesoas ta kumesa ta odjau di un forma diferenti. To é, otu mesmu ta disprezau pamodi bu bu sa ta faze pulítika partidáriu. Odja, pulítika partidáriu, ami txeu bes N fala mal di di pulítika partidáriu. Dja N kritikaba kel forma di faze pulítika partidáriu, má N odja ma infilismenti úniku lugar ki nu ten xansi oxi di atua i muda nos realidadi é na pulítika partidáriu. Odja, nu trabadja txeu dentu di un asosiason ki autonomia finansera ki un asosiason na Kabu Verdi ten pa izikuta un planu di atividadi duranti un anu ku se kumunidadi. E ka ten nun meius, e ka ten undi ba tra kel dinheru. Bo ta odja, nu, nu, nu pode fala di kuzê mas ki nos nu pode kria. Nu pode kria kooperativa. Ki joven oji ki sta preokupadu ku kria kooperativa pa nu da nos kabesa autonomia finansera? E, e la ki un grupu di jovens di Tarrafal, ki mi staba la dentu, bo ta odja, ma e ka un prusesu mi so, é un prusesu ki ben di un koletivu ki foi fundadu munti tenpu antis di ileison, i kel koletivu e ben pasa ta ser konxedu pa miti Movimentu Indipendenti Tarrafal. Nu ben persebe ma é ka so fla, so fla, fika ta ta odja, ta fika ta da opinion tudu dia, no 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 fika ta da opinion sempri, so da opinion, realidadi ka sa ta muda ku kel ki nu ta fla, realidadi ta muda ku kel ki nu ta faze na dia a dia. Nton nu persebe kela i nu ta akredita ma ki ma ma foi ma foi totalmenti puzitivu pamodi e provoka un alternansia, un alternansia na un kumunidadi, na un sosiedadi senpri é bon. Ma kel forma ki pesoas ta ben odja-u di un forma pejorativu, ta tenta diturpa bu karákter, é di kes parti más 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 tristi di tudu kel-li, ki na fundu bu é kel mésmu algen. Mi é kel mesmu Cláudio, mi é kel mesmu Zé Pequeno ki labanta entri Ponta Gatu ku Gonçantxa, ki ba Fonton, ki pega enxada ku pikareta i ki ten amigu piskador ki ki sa ta pasa pa mesmus difikuldadi ki ti inda sa ta luta dentu Tarrafal djuntu ku pesoas asi. Ma pesoas ta odja di un forma diferenti pamodi é kuzê? Nu ka ten kunhisimentu di lei, nu ka ten kunhisimentu, no nu ta fala txeu di justisa ka ten ki di kila. Bu ta pergunta kal ki artigu numeru 1 di Konstituison di Repúblika di Kabu Verdi. E ka ta fla-u. Ma e sta so na kritika funsionamentu di tribunal, e so na kritika funsionamentu di nos sistemas governamentais. Ami, asi dja N ta prifiri kala i vive sima un imigranti internu nton. Pamodi pesoas ka sa ta ka sa ta bai, pamodi dimokrasia ta funsiona sin mas na país ki ten informason, na país ki algen ka ta dipende di puder pulítiku pa vive. Ba ta odja. I i pa dimokrasia izisti di faktu gosi li, nos nu ten ki ten informason. Dja nu sabe nos tera é pobri, pelu menu informason nu ten ki ten. Ku informason ku nos é kapaz di produzi rikeza, ma sen informason kuzê ki nu ta faze? Ten lei ki ta regula ileison i autárkikas, ten lei ki ta regula ileisons legislativas, ki é kel ki N partisipa nel, ki mi N bazia na lei N bai pa un ileison ki munti algen fika ta fala mal di mi atoa. sen ten kunhisimentu di kuzê ki mi N sta nel, ki mi N sta dentu nha direitu enkuantu sidadon i N sta ta goza di un priviléjiu ki nha país ta da-m. Nen tudu jovens di dentu di Áfrika ka ten kel ka ten kel-li ki txeu bês mi N ta oia grandéza na Kabu Verdi oji. Ta oia, mi N ten koléga di meu ki oji es sta baxu di txon pamodi i si país ka ta da-l xansi di faze kel ki Kabu Verdi ta da-m xansi di faze, partisipa nun ileison, dimostra nha pensamentu. Di un forma, pamodi ten tribuna pa nos tudu i no ten ki sabe undi ki nu ta bai pa nu papia. I un mumentu eleitoral é un mumentu isensial pa nu fala sobri nos kumunidadi i pa nu ka dexa algen ben fala pa nos, algen ki ka sta ta vive nos prublema. I kel risku la ki nu kore. Nu tene pesoas ta fala pa nos ki ka konxe nos prubléma. Nu ta bai déntu di Asenbleia Nasional, un izénplu, nu ta atxa monti algen la pa ba fala di nos, má ki ka konxe nos prubléma. La, nos prubléma nunka ka ta ser rezolvidu. Ô nu ta pâpia pa nos, ô kel algen ki sta ta pâpia pa nos, e ten ki ser un di nos. Pato, é la ki é kaminhu. Má kel povu li ka konxe lei. É tristi pamodi N ta ben Bo é di kes maior youtuber di Kabu Verdi. N ta lansa-u un dizafiu. Sai, bu fika ta konta ku algen, bu ta punta-l kal ki é artigu numeru un di Konstituison di Kabu Verdi. Bu ta odja na 100 kantu ki ta fla-u. N ka ta fla-u ma ka ta konta ku algen ki ta fla-u. Ten algen ki ta fla-u. Ma é un numeru riduzidu di pesoas ki ta ben fla-u kal ki é artigu numeru un di Konstituison di nos país. Dja mi mi N ta kridita ma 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 un país ka ta izisti si nos nu ka ta izerse nos sidadania, si nos nu ka ta nu ka nu ka é sidadon di nos país. Pamodi pa nu ser sidadon é prisizu tanbe nu sakrifika algun kuza di nos parti, nu ten ki konxe nos país, nu ten ki ama nos país. Nton mi oji na kel ki N ata odja na redi sosial é so kritika. E so pessoas ki ta kritika, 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 kritika. Bo, kritika é bon, mas só ki nu kritika, so kritika, kel kritika e ta fika sen fundamentu. Pamodi mi N ka sa ta faze nada. Nton, tudu algen sa ta kritika guvernu, tudu gosta, tudu gosta na moda kritika guvernu, un izénplu. Ki alvês ku algun razon, mas kuzê ki nu sa ta faze para alén di kritika guvernu? Será ki nos kritika sa ta muda realidadi sima nu sa ta pensa ma e ta muda? Infilismenti, úniku kaminhu ki rasta-nu é pulítika partidária. I mi N ka skodje kel-li pamodi N krê, mas é vizon ki N ba ta ganha, N odja ma kel kaminhu la mi é di kes úniku kaminhu ki oji bu ten xansi di da un kontributu más efetivu pa dizenvolvimentu di bu komunidadi, ki sta klaru, oji jóvens da un grandi kontributu pa alternánsia pulítika li na li na Tarrafal. Houve un alternánsia. I kel alternánsia e ten responsabilidadi na ben provoka mudansa. Pamodi kel ki kontise na 2020 e ka mudansa, e un alternansia pulitika. Pa mudansa e ka so Kanbra Munisipal ki ten ki promove mudansa. Mudansa ten ki ser na kabesa di sidadon. Nos ki e sidadon nu ten ki ten un otu postura ku nos komunidadi. E ti ka bota un lixu na txon e un postura ki nu sa ta ten. Bota kenha li na Trafal ki sta konsiensializadu, un izenplu, pa kume un drops pa ka bota lixu na txon, un izenplu. Pa ten un konsiensia pa fla assim, não, se nka foi kela e sa ta straga, N ten ki ta kumesa. E, e menus un algen ki ta pagadu, un izénplu, pa ba bari, e más un algen ki ta podu na un otu trabadju más, más útil. Pa nu ten munti trabadju inprodutivu. E kel-li ki ta mata nos sistema. Bu ta odja, pamodi nu ten tantu trabadju inprodutivu ki ka ta produzi nada ki nu ta fika sen spasu di ben invisti na kuzas ki ta produzi algun kuza. Bu ta odja, ami N ta kridita ma di li 10 anu, Ma barideras di rua ka ta ben ser un trabadju útil na nos sosiedadi. Un izénplu, kel-li é un izénplu ki N ta da-u. Má é ka ker dizer ma kes baridera ta ba pa dizenpregu, nau. Es ta resebe rikualifikason, es ta ba entra na un otu ária más útil pa sosiedadi, pamodi ningen ka sa ta bota lixu na txon más. Tudu algen sa ta kuida di se lixu. Ba ta odja, é si ki un sosiedadi ta muda. Mas, anos inda nu sta blokiadu li sin. Po nos, u kizer, nu ta atxa demu me kambras munisipal ki ten ki faze tudu pa nos. Nu ten ki atxa me guvernus ki ten ki ta ben faze milagri pa nos enkuantu nu tene mon maradu. Na kumesu N fla-u, kal nos joven ki sta ta djunta kabesa oji pa nu kria koperativa? Pa fla, ok, nu sta ben faze un koperativa ki é un asosason ku fin lukrativu pa se asosiadu. Nu sta faze koperativa di peska, Tarrafal é un zona piskatória. Ki, ki joven ki sa ta djunta kabesa pa faze koperativa pa es ganha dinheru, pa es ten un enpreza, pa es vive independenti? Ki joven ki sa ta faze, djunta kabesa pa entra na, na kiston di pa faze koperativa ligadu a agrikultura pa ganha dinheru na ramu di turismu? Sosiedadi, nos nu ka sa ta asosia kunpanheru, nos nu sta kada vez más divididu. Bu ta odja? I dizenvolvimentu e, e ka so kambras, e ka so guvernu, e ka so ONG, e ka so asosiason, e nos tudu djuntadu. Kambra pode faze si parti. Mas ten kel parti ki ta ben di sosiedadi pa ki nu pode ten un mudansa. Pa mudansa é na pensamentu. Pamodi mi N pode sta li sin, N dadu tudu kuza. Nu sta li na un kas li sin, un spasu só pa tra-fal. E pode rikualifikadu, e podu tudu kuza mil maravilha, ma nu pode ka tra nun proveitu del. Mas si nu tene konhisimentu di kuzê ki el é, nu pode faze-l nu ten un proveitu más dignu di kel ki es sta nel oji li. Pur izénplu, é kel-li, nos nu ka pode spera sô pa puder pulítiku. Kuzê ki mi N intende di la, mi N ka ta, é ka pamodi oji N pode fla-u, entri aspas, N sta déntu di kel sistéma, un izénplu di pulítika partidária ki N sta ta toma kónta, nau. Bo Cabral kuzê ki el faze? Cabral kria un partidu. E fla ma e ka ta kria un movimentu, pô, ma movimentu é temporáriu, é un kuza ki ta muda ku tempu. Ma un partidu ma é algu instituídu, ki ta kontinua ta luta pa un objetivu. Nton, nton partidu é ka kuza mal. Si un partidu ka sa ta funsiona dretu, é ka partidu, é kuadrus di kel partidu ki sa ta difende pulítikas eradu. É ka partidu. Un izénplu, é ka MPD ki sa ta faze algen mal, é kuadrus di MPD ki un izénplu sa ta sigi un diretiva pulítiku prejudisial pa dizenvolvimentu sosial. É ka PICV ki sa ta faze algen mal, é kuadrus dentu di PICV ki sa ta sigi pulítikas ki sa ta faze mal pa sosiedadi, pur izénplu. Má é ka partidu, é ka sigla, é ka é ka sinblu ki a ta faze algen mal. É kuadru, nton nu ten ki ta renova kuadrus di kel partidu. Nton, jovens ten ki ta kumesa interesa y é ka mal un joven oji sta na PICV, é ka mal un joven sta na MPD. So ki é ka ten ki skese konpromisu ki el ten ku se komunidadi. Bo ta odja, po partidu é ten ki é un pilar di kel sistema ki no ta vive. No nu ka pode ben kria un fantazia ma un izénplu ma é ka un instituison útil. Tudu kel ki nu ten é ten se utilidadi. Un más ki kel otu, má tudu sa ta funsiona y no nu ten ki kontribui pa funsiona di un manera más midjór. Nton, é ka pa nu indiskribiliza nos país, pamodi tevi pesoas ki sakrifika ses vida pa oji pa nu ten un país ki nu ten oji li. I Kabu Verdi é ka kel país tãu mal sima ta fladu. Nton, mi fla-u, mi mês ki pasa, mês di agostu, Lindokuly Nguni, di Áfrika du Sul, di movimentu Abasali Basanjondolo, foi asasinadu. Bu ta odja? É un jóven ki nu faze mésmu kursu pulítiku na Nkrumah School. Bu ta odja? É más novu ki mi. Mas é ka faze un izénplu kel intervenson pulítika ki N faze nau. Nton, el sta trabadja nun otu ramu di atividadi, mas N ta kridita kel kuza ki N faze li, se na Áfrika du Sul gosi li N tinha ki tinha guarda-kosta nes mumentu di intrivista li. Bu ta odja? E anos nu ten ki odja ma nos país, apezar di tudu limitason ki ten, ki na tudu país di mundu ten limitason, kel país li É un bon país. Ken ki fla ma Kabu Verdi é un mau país, N ta diskorda, N ta, N ten ki seta opinion, mas N ta diskorda pamodi oji mi desdi 2019 N kumesa ganha un otu vizon di Kabu Verdi. N kumesa ta oia, bo ta oia, bo en termus i bu ta oia mudjer di Kabu Verdi ta fala txeu di di kel tendénsia di diskriminason kóntra mudjer, má Kabu Verdi sta mutu más avansadu ki munti país di mundu en termus di imansipason feminina. Kuza ki mudjer ta faze li na Kabu Verdi, munti país di Áfrika di si mudjer ka ta faze. Bu ten kazamentu forsadu. Áfrika du Sul, ki é un país mutu más riku ki Kabu Verdi, ten kazamentu forsadu. Bu ta kaza sen bu konsentimentu. Ki mudjer oxi na Kabu Verdi ta kaza sen konsentimentu? Bu ta oja un kuza ultrapasadu. Bu ta oja anos é kel-li, nu ten ki ama para pa nu odja nos ridor bokadu i pa nu odja kel ki nu ten, kel ki nu konsigi. Pamodi nu ta kaba ku desvaloriza i nu ta perde ku kel ki nu ten i alvês ta ben ser tardi dimas. Realmenti N ta konkorda ku bo Claudio na kuzas ku fala sobri ma joven ten ki sta mas ativu i ta partisipa di forma ativa na pulitika. Kria movimentus, kooperativas sima bu fla na diferentis árias pa atua i pa da ses kontributu. Bu fala di miti i motivu ki leba nhos a faze-l. Di la pa li, mo ki miti sta? Ainda sta ativu? Kal ki é batimentu ki miti ten oji na petu? Miti sta ativu, miti nunka ka para di si trabadju. Miti oji ten un asentu na asenbleia munisipal, nu ten un diputadu munisipal ki ta fai si trabadju. Miti ta faze vizita a komunidadis, sa ta faze si trabadju. Miti ten stadu ta kopera na várius dumínius pa dizenvolvimentu di Tarrafal. I so ki ku txeu limitason pamodi jovens u ki movimentu moda miti ta meste é aderênsia di más jovens. Po jovens oji maioria ka sta interesadu pa pa kel ki miti sta ta trabadja pa el. Po miti ka sta ta buska protagonismu, miti é ka un grupu ki ben buska protagonismu. Pamodi kes jovens ki sta dentu miti N ta kridita ma si es kria protagonismu es ta buskaba otu kaminhu más fásil di alkansa protagonismu. Miti miti é ka un grupu esensialmenti pulítiku, un grupu di di ileison, é un grupu di jovens ki sta engajadu na várius setoris di sosiedadi ki ta konta senpri, ta relata kuza ki sta ta pasa, ta ta kria dukumentus. Bo ta ta pensa pasus futuru, ta analiza dizenvolvimentu di Tarrafal, po tudu kel-li ta konta. Ta odja ta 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 fala ku puder lokal através di nos diputadu di kal ki é pensamentu di partidu, kuzê ki nu ta konkorda, kuzê ki nu ka ta konkorda. E N ta akredita ma ma ke so kel-li dja me me algu puzitivu, po ten un organizason di jóven dentu di un sidadi pikinoti di interior di país. Faze kel trabadju é algu di ser louvadu. N ta kridita ma ma inda rikunhisimentu di miti sta pa frenti inda, pamodi é un grupu di jovens ki ka dadu kreditu ninhun, mas ki ki da un kontributu inormi ki ti inda sa ta da si kontributu. Miti miti ka ta para, pamodi kel ki nu fala na 2020, miti é para senpri. Otoia, miti é Tarrafal, bo si si miti kaba, nton Tarrafal sa ta kaba, pamodi miti dja é un sentimentu di povu di Tarrafal. Mi N ka pode bai kontra miti, pamodi miti é un sentimentu di povu di Tarrafal. Nton, povu kria mudansa y nu sa ta trabadja pa mudansa kontise. Ku alternansia, e pode provoka mudansa, e pode ka provoka mudansa. Mas e ten si tenpu pa nu nota kuzê ki sta ta kontise. Mi N sta li ta txoma atenson pa sosiedadi sivil, ONGs. Nu ten ki ten un otu postura en relason a nos bairu, a nos zona, a nos komunidadi, pamodi sô puder pulítiku ka ta pode. I puder pulítiku tanbê meste faze más, meste konsidera más, meste agrega, meste txiga bera di organizasons di sosiedadi sivil pa faze kel kazamentu pa nu pode promove dizenvolvimentu. Pamodi dizenvolvimentu é la ki ta nase. Dizenvolvimentu, un algen sô bo bu ka ta faze dizenvolvimentu, má mi ku bo djuntadu, un izénplu, nu pode bai más lonji. I si tanbê ki é dizenvolvimentu di un sosiedadi. Pamodi bu ka pode bai na un komunidadi sen fala ku algen di la pa bu bai pô fla ma ta faze dizenvolvimentu. Pô dizenvolvimentu primeru é na algen ki sta la. Bu pode faze un prasa, bu da kosta, algen di la straga prasa. Mas antis bu fai prasa, bu sensibiliza populason, kel própi populason ta sirbi di guarda, ka ta dexa ningen straga kel prasa. Nton kel própi populason un dia si karegadu, es ta panha un baldi di agu di ses kasa, es ta bai, es ta da kel planta agu pa bebe. E kel-li ki nu sta ta papia del, e ativismu na komunidadi, más voluntariadu, pamodi li gósi ningen ka sta ta pensa na da, tudu algen sta ta pensa na resebe. Bu ta odja, mi N ten monti anu na dizenpregu, má nunka N ka para di da. Sénpri ki N ten un kontributu pa N da, N da, N da. Ti ki otu algen pode fla-m, no, ma mi ma N sta dodu, pamodi N sta ta fai kuzas ki mi me pensaba na otu kuza. Mas, indipendentimenti di nos situason ki nu sta ta vive, Nu ten ki kridita na nos. Nu ten ki kridita na undi ki nu kre txiga. I nu ten ki kumesa trabadja di grasa pa kel ki nos nu kre. Nos nu ka pode spera senpri un saláriu. Pa mi, si mi N faze konta di trabadju ki N trabadja di grasa pa stadu di Kabu Verdi, N ta larga trabadju pa N ntende dinheru ki N ta fla é reforma, bu ta ntende? Sériu, mi N ta fla-u, mi dja N faze Mi N ten monti anu N ta faze apoiu skular a minis di liseu. Minis ta djobe-m, N kre faze trabadju skola, jovens di nha komunidadi kre faze trabadju skola. Bu ta odja, te trabadju di igreja, bu ta odja, trabadju di igreja, minis ta leba-m pa N ba djuda-s faze. Bu ta odja, N prende monti kuza, kuze ki é skuteru, tudu kes instruson di igreja. Bo, minis ta ba katikeza, es ta dadu trabadju pa es sabe kuze, es ta bai la na mi i N dadu un trabadju, N kre pa bu djuda-m faze. N ten un monti anu N ta faze kel kuza. Jovens ta bai universidadi, N ten trabadju di skola pa N faze. Bo ta odja, mi N faze 3 monografia. Un izénplu, sô di kel vontadi di djuda kel otu di para alén di di meu. Bo ta odja? E, dja N faze un monti di trabadju sen leba en konsiderason kel ki N sa ta resebe, pamodi talvês spiriénsia i konhisimentu ki sa ta ganha é más ki dinheru. Po dinheru bu pode ben ganha manhan, bu ta odja, mas su perde xansi di ganha un kunhisimentu talvez bu pode ka odjal nunka mas. Po dinheru nu pode rekupera, bu ta odja, mas kunhisimentu i alvez e pode pode bai na bentu, e pode perde, pode dizaparese. Sima nos nu ka ta preokupa ku kunhisimentu di nos mesmu, di nos tera, nos storia, e pode dizaparese. Nos trisnetu, kuze ki es ta ben sabe di kuze ki pasa? Pô, nu ka kuida, nu ka kuida di nos eransa. Pamodi munta algen ta pensa eransa é oru, prata, ma eransa é otu kuza. Nton, é nos, anos nu erda algun kuza. Pamodi si nu ka erdaba oji nu ka tinha nun sivilizason. Mi ku bo nu ka sta li xintadu ta papia. N ten ki djobe faka ku lansa pa N ilimina-u. Nton, nu ten un kultura, nu ten un eransa ki nu erda. Nu, nu ka, kel-li é un períodu ultrapasadu. Nton, e, mas ta parse ma nu sta ta faze un kaminhu di retrosesu. Nton é ki, ki nu sta ben panha lansa ku faka otra bes pa kunpanheru. Kel-li nu ta perde kultura, nu ta perde sivilizason. I, i jovem hoje mesmo sta envolvido na política pa promove kultura di paz. É aquilo que nós não mece hoje. Não tem cultura de paz e deve ser aquele ponto número de nosso projeto. Se nunca promove cultura de paz, e coisa que também também o contrário. E aquele que é caminho. Exatamente, pessoal, nu sta li ku Cláudio Sousa, sima já ta raporta. Uh, assuntos é txeu e, e Cláudio tem txeu pa da. Uh, Cláudio, uh, sensivelmente 2 anos ka, que houve aquele, aquele eleição na Tarrafal. Hoje não se fala mais sobre Tarrafal e o posicionamento político e nosso objetivo era que houvesse mudança. Houve aquela mudança, apesar que MIT que entra assim na poder, nós consegue eleito, ele, elege um deputado e de lá para ali, nesses 2 anos, é possível avaliar trabalhos ou as, as equipa que está hoje na poder está a fazer, é possível avaliar ou é injusto na 2 anos dar uma avaliação? A mim, naquele que me está hoje, e que é possível fazer uma avaliação, uhum. Hoje, naquela circunstância que não está bem dele. Pamodi, independentemente da análise que cada um pode fazer, pamodi, não tem que preta, e prende seta pontos de vista de cada um. Tem alguém que também gosta de falar, está mareado. Tem alguém que também está falando, está direito. Mas, olha, não tem vários pontos de vista sobre um assunto. Mas, bem há pouco, você está falando com um indivíduo sobre aquelas questões. Aí. Ainda, aquela equipa que você está trabalha, eles merecem de tempo para esse trabalho. Para 2 anos, e que é suficiente para fazer uma análise para fazer e que ela é para descarte, ou que ele botou. Mas Tarrafal está num bom caminho. O que nos nos também esse negócio é participação ativa de tarrafalense. Para nunca esperar só para a Câmara, para nunca esperar só para o governo. O que é que não está a fazer para o desenvolvimento de Tarrafal? O que é que cada associação, associações na Tarrafal tá funciona, não tem mais de 1000 associações na Tarrafal. Cada associação na Tarrafal que está funciona. Canto associação que está funciona corretamente. Para ter se a Assembleia Geral está fazendo sempre, sempre. Para Conselho Diretivo, porque só presidente está trabalha, para tudo que os outros membros está trabalha. Para Conselho Fiscal, está fazendo trabalho de fiscalização da associação, para hoje a associação está trabalha. Que se a associação está trabalha, assim, a associação está parada, quanto tempo, porque que ela passa. Aquele papel de Conselho Fiscal. Botou E então não convoca uma Assembleia Geral, não elege um novo corpo diretivo, não leva a associação para diante. Botou uma ação, é que pode. Ok, eleger um corpo diretivo, tudo alguém está corre, tá fica presidente com se três alguém, depois que ele outro três alguém também, tá deixa presidente ele só. E tudo alguém tá acha como presidente tem que fazer milagre, presidente da associação. Um alguém que está desenvolve uma zona, uma comunidade. Botou, se bem nota associações que está feito trabalho na Tarrafal, é pouco. Botou, mas o que não vai para tudo localidade de Tarrafal, botar uma associação, pelo menos. Mas, naquele que, ou que não é mídico, trabalho, nunca tem trabalho. Botou, e aquele que, um exemplo, te exige uma outra postura de próprio cidadão. Os cidadãos, e não tem estado te critica mal, não te organiza pouco. Não, não tem que te organiza, não tem que estar organizado. Não tem que organiza para não saber usar instrumento. Ou, caso contrário, não está bem usado como um instrumento, não está bem instrumentalizado. Botou aí para partido político, associações comunitárias, ONGs, é instrumento. Em cima uma enxada, em cima aquele anzol com linha que brother está pisca com ele assim. Botou aí, é um instrumento que o usa para mudar a realidade. Ok, você pode usar aquele instrumento de uma forma errada. Também. Para estragar a comunidade. Para provocar subdesenvolvimento. Mas também não pode usar aquele instrumento de uma forma positiva para não ter um desenvolvimento integrado. E Simão falou, aquele processo de desenvolvimento de Tarrafal, de país, é que é só de poder local, Câmara Municipal, é que é só de governo, mas é passa acima de tudo para cidadãos daquele país, para comportamento daquele cidadão daquele país. Então, modo que não tem cara tudo o processo. Então, já, e, pô, só crítica, crítica que está põe na banco, crítica que está põe na prato, crítica que você está foi com crítica. Tem momento de crítica, mas tem momento de ação. E que é só palavra. Yeah. E falando na, na, na participa na associações, bu tem, bu tem colaborado com alguns associações, um desses é Delta Cultura. Uh, nhos tem algum projeto em, em atualidade que bu ta gostava de falar dele? Sim, Delta Cultura é uma associação que dje tem um percurso ali na Tarrafal e de que as pouco associação na Tarrafal que tem um trabalho continuado que ta funciona e tem um trabalho feito com um percurso visível que nunca tem como nega. A mim é um homem hoje, mas que parte da minha formação deve a Delta Cultura. Comigo com 11 anos, um Delta Cultura. Yeah. Me de que os primeiros meninos que vai que vai entrar na escola de futebol. Eu tô eu saí de Delta Cultura com 18 anos para a universidade. E bem na universidade sempre estive ligado com ele, para mim é um lugar que está fazendo parte da minha história, que dá uma oportunidade, que dá liberdade para ser, para acreditar em mim. E hoje não tem um projeto junto que é Tarrafal Freedom Camp, que é um projeto que nos desenvolve ligado à preservação de património mundial, que nesse caso é Museu de Campo de Concentração de Tarrafal, que tem uma história grande para Tarrafal, mas tarrafalense que está preocupado com essa história. Turistas também querem com a história, pessoas de outras localidades, de outros municípios também Tarrafal querem com a história, não nunca tem nada para não conta, para não ter algum proveito. Ali naquele caso, ali um exemplo, e está ligado àquele projeto que não está que não se elabora para mês de outubro, finais de outubro, que está começa. E há 86 anos atrás, 29 de outubro, esse ano está fazendo 86 anos. Não pode considerar 86 anos atrás. Não pode ser menos que um mês. 86 anos atrás, ali naquele porto ali chega e dezenas de jovens portugueses que bem para bem ser encarcerado no campo de Tarrafal. E que os jovens que vêm Tarrafal é pessoas que estavam altamente engajadas com o desenvolvimento de suas comunidades, que estava altamente engajado com a emancipação de homem nesses países. Não se está falando de Portugal, no início do período salazarista, né? Então, 1936, já Salazar já estava no poder há 4 anos. Então, Salazar não estava no início de aquele que não está chama de que não está chamado na história de Estado Novo. Então, de que pô, Salazar ele subiu no poder na 32. Então, 5 de julho de 1932, Salazar subiu no poder. E logo no ano seguinte já começa a tratar aquela questão de criação de prisões políticas. Para de começa a ter reação a essa política. É uma política de fascismo que tem toda discriminação, racismo, colonialismo, imperialismo, dominação, expropriação, violação e também tudo que é lá. Como hoje não tem que saber. Racismo cria homem negro cria negritude. Botou aí. Machismo cria homem com mulher, mulher cria feminismo. Botou aí. Tem uma reação sempre, onde que, um exemplo, sistema se oprime, sempre tem uma resistência. E que os indivíduos que tracam naquele caso ali, há 86 anos atrás, é que os indivíduos que resistem, e que os primeiros que resistem ao salazarismo. Yeah. E dezenas desses perdem vida dentro de campo de concentração. 36 combatentes para a liberdade, de liberdade de mundo, nenhum deles é que é cabo-verdiano. Ali não tem uma história que é de mundo, que é internacional. Lá dentro do campo de concentração morre 32 portugueses, morre 2 guineenses, morre 2 angolanos, que morrem lá dentro. Mas naquele período, pouco período que eles libertam de prisão, muito fica até morre, devido àquela consequência, sequelas de aqueles anos de prisão. E, nunca te consegui conta Númeru di vítimas mortais ki pasa pa kanpu di konsentrason pamodi es matadu la déntu tudu dia. Prizon, é pur isu ki el ta txomadu prizon di mórti lenta, kanpu di mórti lenta. Ten un stória ki nu meste agrega vólta di kel stória pa nu konxe, pa nu sabe. Nu tinha un múzika ki nu kantaba na infánsia, O que custou a liberdade? Nu meste sabe o que custou a liberdade. Sta monti algen livri ka sabe kuzê ki kusta liberdadi. Ba ta odja, nu sa ta kritika, é un liberdadi di bu kritika, má bu ten liberdadi tanbê di faze otus kuzas pa sosiedadi, ki é ka sô kritika. Ba ta odja, e na kel parâmetru li ki oji nu sta. Ba ta odja, nu ka sta na kel pontu di oji tudu kritika é ben-vindu. Un sosiedadi sen kritika ka ta dizenvolve. Má djuntu ku kritika ten ki ta ben ason. Dja N odja ma Cláudio oji dja muda txeu si dja madura na si forma di diskursa ô di fala. Antigamenti bo éra más di kel di ataki, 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 ataki. Sim, pamodi. Oji bu sta más ta pondera. Nau, pamodi bu ka konxe, bu ka sabe kuzê ku sta nel. Bu ta odja, bu bu ta bu ten tendénsia, bu krê konxe, bo ku sa ta ba krê konxe, bu ta bai destemidamenti. Ma óras. I bu ta xinti ma ma ten kel ma obi kel mudansa li na Cláudio? Nau. Si ka ki ka ta muda é kel ki es sta mortu. Bu ta odja, i sô un tolu ki ka ta muda dianti di un evidénsia. Bu ta odja, nos, un izénplu, mi N pode ten un pensamentu, N ta fla, mi é si, ti N móre. Má, evidênsia sta ta mostra-m otu kuza. N sta ta ser spertu na kel situason la? Realmenti, purki bu sta ta toma un pozisionamentu ka di midjora paradigma i non sô di fla i aponta dedu, mas tanbe toma pozisionamentu di bai a frenti i oia nu ki sta pa Sin, faze. i esensialmenti, N ba ta, N ba ta prende ma N ka pode ser un indivídu prezu na mi mesmu pa N inpidi nha kresimentu. Pamodi nu ten ki ta kria, non sô fizikamenti, mas mentalmenti, psikolojikamenti, na tudu sentidu. Bo ta odja pamodi no nu ten várius sentidu na nos vida, no nu ka pode blokia nos ser. Pa N fla mi é si, sima kel kultura ki nos gentis grandi ta fla, nu atxa si, nu ta móre, nu ta dexa. No, kel ki é puzitivu ki nu atxa, nu ta dexa, nu ta luta pa nu prizerva. Má si nu atxa algun kuza ki é di negativu, pô, nen tudu kuza di nos kultura é ka puzitivu. Nu ten ki ser konsienti di kel-la. Kabu Verdi sa ta sabe tra pruvetu di Tarrafal? Nau. Nau. Kabu Verdi, mi N ta akredita ma dizenvolvimentu di Kabu Verdi ta pasa pa Tarrafal. Ka pamodi mi é tarrafalensi, mi é un jóven ki nase, ki kria, ki sa ta vive tudu se vida li na Tarrafal, nau. Pamodi realmenti, ó ku djobe, dja nu sta frenti di Hotel Baía Verde ki oji é un é un fantasma. Ma é primeru aldeia turístika di Kabu Verdi. Nu ta pergunta pamodi i modi ki é konstruídu. Ta odja, Tarrafal staba dentu di un planu grandi pamodi i nu ten várius piskizadoris li na Tarrafal ki ta konta kel stória li. Nu ta odja ki ta konta kel stória di konstruson di es edifísiu, modi ki foi, dentu di ki prugrama. Bu ta odja i nos tudu ki é di Tarrafal nu labanta nu ta fladu suekus. Me suekus, ta fladu suekus, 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 la na suekus. Tipu, foi suekus ki konstrui Baia Verdi, el staba dentu di un planu inda mutu más grandi ki talvês éra un enprendimentu turístiku mutu más grandi ki kel ki fika li, pamodi é un óbra ki foi baradu, ki ka dexadu konklui. Ta odja pamodi el ta el ta ben mudaba própi distinu di Tarrafal, el ta envolveba, tinha aeroportu dentu di kel projetu, aeroportu internasional, e tinha talvês até túnel na Monte Graciosa pa nu sai pa kel otu ladu, tinha várius Éra un kuza grandi ki staba pa kontiseba na Tarrafal. Sô ki suekus, es ta apoiaba Amílcar Cabral. Bu ta odja. I N ta fla-u, i xéfi másimu di Suésia éra un sinhor ki txomaba Olof Palme. El ta apoiaba Áfrika di un fórma signifikativu. El ta apoiaba Amílcar Cabral. El é di kes ki abri Cabral pórta pa entra Nasons Unidas. Bu ta odja Salazar, el da konta di kel-li, e proibi, poi e sabe ma sedu ma tardi ma nu ta ben toma nos indipendênsia, nu ta ben toma indipendênsia ku un grandi infrastrutura, nos é kapaz di dizenvolve. I kolonizadoris, es ta difende un tioria di ki nu ten ki more di fomi. Ah, nhos kre indipendênsia? Nhos toma indipendênsia, nhos ba more di fomi. I apartir di mumentu ki nu toma nos indipendênsia, es faze di tudu pa nu more di fomi. Automaticamente ki nos líderes sa ta fazeba un luta pa si povu ka more di fomi. Ba ta odja. E pur isu ki e Salazar dja sabia ma sedu mas tardi ma nu ta ben toma nos indipendênsia pulítika e e manda para kel obra, sinplismenti. I e fika na kel ki no atxa li, ki oji ka sta mas kel ki no atxa. Ba ta odja. E e era dos enprendimentu du tipu e Sugundu rilatu ki N ba ta resebe, un éra na Ilha Madera di Purtugal, kel Salazar dexa konklui, pamodi dja el sabe Madera é Purtugal, é un kuza ki ta fika pa es. Kel-li, si fazedu, é un kuza ki ka ta fika pa purtuges, é un kuza ki ta fika pa kabuverdianu, ta fika pa povu afrikanu. Es kis pa nu fikaba sénpri dipendenti a es. Sénpri. Sima nu sta li, sima pa nu fika, pa nu fika sénpri dipendenti. Bu ta kridita ma puder pulítiku oji atual na Kabu Verdi ta faze kon ki es sistema prevalese, tipu pa povu ser dipendenti a pulítiku a, pur izénplu, pa nu ser, pur izénplu, na Tarrafal, pa nu ser dipendenti a Kamara Munisipal, a tudu isu? Kel-li é un sistema ki dja sta visiadu, pamodi I na ténpu luta armada, Amílcar Cabral fla ma nu debe pensa ki tipu di pulítika ki nu debe ben adota na nos téra, ma nu ka debe kópia nada di nunka. Oji Kabu Verdi é un país ki ta funsiona txeu na kópia di odja kuzê ki é fazedu la pa nu faze li. Kel-la dja ta difikulta dizenvolvimentu di un país. Nu ten manual skular. Ken ki faze manual skular? É pesoas ki nen é ka kabuverdianu. Bu ta oia, kuadju obi na lijenda, bu ta oia ki nen, bu ta oia ki sa ta faze manual skular pa nos kriansa. Bu sabe pamodi ki N sta fla kel-li? Pamodi a 11 anu, más ki 11 anu atrás, na konversa ku Simplísiu, el faze-m mi un kiston, ki el pergunta-m, ki el fla, Anilton, imajina si barku ki ta traze arroz ô produtus dexa di ben pa Kabu Verdi. Ki kontise? Ki é u ki sta ta kontise oji, N sta ta fla-u. I ki é dipendénsia ki nu ten ku kuzas ki ta ben di fóra. I o é présu di produtus mo ki sta izajeradu. I pode, i pode konplika más, pamodi e kontise na nos stória. E kontise na nos stória. Minha avó konta-m stória ki es ta ben diskarega i saku li sin pa es pai li na alfândega li sin, ki oji é otel. Ba toi ki es ta maraba pé di kalsa, es ta fra bolsu, es ta mete mô na saka, es ta poi midju na pé, na bolsu, ta ben ta fika na pé di kalsa. Es ta furta midju, ba toi ta fika ku uma pé grosu i munti midju na pé di kalsa. Boka kalsa maradu, bolsu fradu, rupia midju, ba toi nu ben num tempu ki pesoas ka tinha paxénxa nen pa faze katxupa pa kume, ta kumeba midju kru. Kauverdianu e kume midju kru. Ba toi, pur isu N fla-u, nos kauverdianu nu ka konxe nos stória, nu sta li nu ta kritika, kritika, kritika. Ten algen li ki kume midju kru. Ten algen ki ta saltaba i kasa di, di ken ki é riku na altura pa ba djuguta midju ku porku na txikeru li Kabu Verdi. Bato é, é, é por isso ki N ta fla, nu ten ki konxe nos stória. Bato é, nakel tempu di fomi 47, nu staba dipôs di Segunda Guerra Mundial, ki Europa, Osidenti staba tudu rabentadu. Bato é, txuba ka txobe, ten más di 10 anu txuba ka ta txobe. Barku fika ka ta ben pamodi es sta tudu rabentadu. Odja, nu sta na eminênsia di un géra mundial, un izénplu gósi li, ku tudu kel situason ki nu sta ta vive, nu ben di un krizi di pandemia ki fladu ki mundu ten kuazi kuazi dos anu paradu ka ta produzi i Kuazi ku géra na Ukránia. Sta géra sta ta kumesa ta lastra. Si barku ka ben, kuzê ki nu ta faze li Kabu Verdi? Não, mas você falou, já não sei te sentir isso. Sim. Hora que eu estou o preço do produto sube de forma elevada, outro se duplica ou mais. É, é consequência de, de, disso, de produtos a ser mais escasso para chegar ali. Não, nesse, nesse exato momento que aquele questão de, de preço ali, uhum. e que tem nada a ver com guerra, yeah. e talvez não está falando que tem nada a ver com pandemia. Pamodi é, é um crise forjado, essencialmente, para fazer direitos civis di kel klasi más baxu di populason regridi pa tras. É un projetu planetáriu, pamodi su rapara di 2000 pa 2020 mundu dizenvolve txeu na kistons di direitu sivil. Bo ta oia na munti país, país ki ten xenofobia kumesa ta lutadu klaru kontra xenofobia, país ki ten opreson kontra mudjer, nu sa ta fala di luta kontra rasismu mesmu na mundu. Bo ta obi, N sa ta fla-u di, di kel, kel ki sa ta ser sploradu, kumesa ta ganha vós i vês. Kuzê ki fazedu? Nu fazedu bai pa tras di novu en termus ekonómiku, pamodi ken ki sai prejudikadu di finanseramenti di kel pandemia li? Kes grandi magnata, kes país riku, es ta fla-u ma es perde, mas es ka perde. Krizi ka sta, produtu sta na armazén na mesmu kuantidadi ki ta staba. Bo ta odja, so ki ta forjadu un krizi, ta tipu Ô ta dissimuladu produson, ta fika ta produzidu más poku, na sintidu di kuzê? Di aumenta presus di produtu. Ba ta odja, tipo, tudu kel-li é un kuza pré-fabrikadu. Ba ta fla, kenha ki ta lé un izénplu ta pode nota ma kel-li ma é algu ki sta ki sta ta ser pré-fabrikadu. É ka nada natural, é ka nada sobrenatural tanbê. É kuza ki ómi sta ta faze pa kontise i nos ómi tanbê nu ten puder na muda kel situason li. Ba ta odja. Kel situason di krizi ki nu ta vive li é ka nada ki no nu ka pode muda. Nu pode muda ku nos ason. É sô pa nu kumesa ta produzi más txeu. Eu nu ka ten burgónha na rostu gosi li nu ta fla ma presu di kumida ta subi pamodi la Ukránia tene géra ma kumida di Ukránia ka ten li. Mo ti na Ukránia ta danu kumida? Nos mininu grandi si nu ta dadu kumida. Nos un país ku korenti ta danu. Nu ten ki ta produzi u sufisienti. Nu ta inporta sin, ya, ma nu ta inporta más poku. Nu ta fika ta dipende kada vês más di fóra. Anos pratikamenti odja kuzê ki li na Kabu Verdi sa ta muda. Kabu Verdi sa ta muda mas a nível dijital. Mas a nível strutural nu meste, nu meste strutura pa kunpanha kel dizenvolvimentu teknolójiku. Nu ten ki uza teknolojia a nos favor. Nu ta oia algen ku tilifoni di alta jerason di sentu i tal kontu. Pó ki es ka ten ku mákina di munda Kabu Verdi pa nu fika ta munda? Nu ten munti txon bagu, nu meste símia pa nu ten kumida, nu meste ten pomaris di fruta, kes kau ki sta txada di spinhu, akásia ki ka sa produzi, pomaris di fruta pa mininu na skóla ki bai tudu dia, pa e ten fruta pa kume. Alvês ten mininu ki ta skóla ku fómi, ten mininu ki mora lonji skóla, ki ta sai di kasa di madrugada pa txiga skóla sédu li na Kabu Verdi. Bu ta atxa ma izisti un prigisa ô un vontadi na trabadja kel setor la, bu sta fala setor primáriu ki podia sta trazeba dizenvolvimentu pa Kabu Verdi i sustentabilidadi pa Kabu Verdi. Pamodi ki ka ta apostadu nisu? Pamodi realmenti puder pulítiku pa mi oji é ka pamodi N sta na pulítika ki N sta ta fala kel-li, mas un dia un izénplu N pode txiga na puder N faze diferenti di kel ki N ata papia sima es munti des. Alvês kuza ki es ata faze oji es ka flaba ma es ta fazeba nau. Bu ta, ó kua txiga la bu ta muda tudu bu forma di trabadja, bu ta trabadja pa kenha ki nen ka ta vota alvês. Pato é kel-li. Ma mi, un izénplu, N ten nha konvikson, bu ta odja mi pa N sta na pulítika, pa N bai kóntra nha prinsípiu, N ta prifiri sta lonji. Mi ka ten nun, mi, mi ka ten nun raís ku, ku pulítika partidáriu. Mi pode faze nha vida perfeitamenti lonji di pulítika partidáriu. Má si oji N sta déntu del, un izénplu, é pa N faze un izénplu kel ki N ta kridita kontise. Pamodi nu ten partidus pulítikus, nu ten pulítiku, ka partidus pulítiku, pulítikus ki sta déntu di partidu ki ta ba entra na partidu pa difende ses interesi própriu ô interesi di un grupu di interesi. Bo ta odja ki ka interesi di interesi nasional. Bo ta odja kal ki é interesi nasional? N ta fla-u, na jeston di kel país li. Undi ki pulítiku ta pai interesi nasional ora ki el ta toma si disizon? É li sin ki tudu kuza ta konta. Oras ki bu ta toma un disizon, bu ta pensa na interesi di inprezáriu X ô inprezáriu Y anti di interesi di povu di Kabu Verdi, kel interesi ki bu sta ta difende ta ben prejudika povu. Pamodi, un izénplu, nu ta fala txeu na setor privadu. Setor privadu e ka sa ta pensa na nada di dizenvolvimentu. Odja, setor privadu, turismu, Sal, Boa Vista, tudu xeiu di setor privadu na kiston di turismu. Ma es ka preokupa ku populason di ilha. Pa es ta preokupa ku populason di ilha, te di ses klienti ki ta ben, es ta konstruiba un ospital di referênsia ku ku algun suporti tékniku i i di material. Própi guvernu tinha ki ta kriaba instrumentu pa obriga nhos nhos ta konstrui otel na Boa Vista sin, má nhos ta konstrui i kreshi pa fidju di kes pesoas ki ta trabadja na nhos ô na nhos i i ô nhos enprendimentu, nhos ta ben kria un ospital, bo ta odja ja ki inpostu ki es ta paga ô si es ta paga algun kuza, nu ta obriga-s a konstrui algu pa pa kel país Pa li. benefisia. Ya, pa benefisia país, en vês di nu fika na kel situason. Bu ta odja kes ilha la, ti inda pesoas alvês ta ta duense i ten ki ta ivakuadu di un manera mariadu pamodi ka ten strutura di saúdi. I nos li, Nos mê é kulpadu, pamodi si ka fazedu festival un anu, nu ta mata Prizidenti Kamba. Si Prizidenti Kamba fla si, es anu un gata foi festival, pa nu kunpra un aparelhu di saúdi la ki ka tene, sério, el ka ta ganha ileison nunka más. É nos mê. Kabu Verdi meste para di faze festival un 10 anu. 10 anu sen, N ta fla-u, sen stadu faze festival. Privadu ta faze si festival. N ta fla-u, privadu ta ben i. Pô, iventu kultural ka pode para Nau, privadu, N ta fla-u, privadu. Iventu, nau, N ta fla-u, e ka, N ka sta fla pa blokia iventu kultural. N ta fla-u, pa gasta kes milhons na festival, puder públiku. Ami, komu privadu, N ta invisti. N ta pai 10 mil kontu na kel festival pa mi ganha 20 mil. Ma kambra, guvernu ka sa ta pai nada la. Guvernu ten ki ta preokupa ku idukason, ku saúdi, ku transporti, ku siguransa di país, ku difeza, ku liberdadi di sidadon du ben. Pamodi nu ta fala na siguransa, ma nu ka ta fala na liberdadi di sidadon du ben. Liberdadi ku siguransa é dos kuza diferenti. Nu ta fala, nu meste siguransa, nu meste siguransa, nu meste siguransa. Ami N ka meste siguransa. Nu meste siguransa pa kenha ki ka ta ruspeta liberdadi. E ta podu na siguransa. Ami ki ta ama liberdadi, N ten ki vive na liberdadi. Si N kre durmi li na kas, N ta durmi na kas. Kel algen ki ta dexa-m ben deta li pa ben ben faze-m mal, e ta podu na siguransa. Mi ki kre vive liberdadi, N ten ki dexadu vive na liberdadi. E li ki nu ta, po, nu ta fla siguransa, siguransa. Oji, undi ki ten mas siguransa é kadia. Kadia ten siguransa dimas. I oji nu ta fala tantu na siguransa ki nu ta poi gradi na nos porta ku nos kasa, ki gosi da un prublema dentu kasa, nu ta atxa prublema na sai di dentu kasa, pabia nu sta dentu di un prizon. Nton, nu ten ki kumesa ta pensa na liberdadi pa sidadon du ben, siguransa pa infrator. Nton, pa mi ki é sidadon du ben, si N pon na siguransa, ba ta pon prezu. N ka ta usufrui di kel ki mi N ta luta pa el. Mi N ta faze dretu pa N pode vive na ben. Ken ki ka sa ta bai ku normas di un sosiedadi, ta ranjadu un otu suluson pa el, pior reformadu, pa nu kria un otu sistema tanbe prizional, ki é ka kel ki nu ten, pa nu oji si nu ta transforma nos sosiedadi na pontu di nu fitxa prizon un dia. Pamodi ten instituison, sima N fla-u, ten instituison ki é inprodutivu, ki ka ta kontribui pa nada pa nos país, ki nos nu ten ki ta ileva, nu ten ki muda. Mó ki nu ta ten ménus jóven na kadia? Nu ten ki txiga bera di jóven. E kes jóven, en vez, si nu fika di lonji ki nu da-s ku pédra, ki nu fala mal, es ta sai di kadia, es ta torna bai. Pamodi es sai, nu ponta-s dedu, nu diskrimina, nu ka da-s un oportunidadi. Pon tudu nos nu pode kumete eru. Mi sta li so na papia mas mi ka sabe kal ki é nha manhan. Bu ta odja, dje paga pa kel ki e debe, dje ben pa sosiedadi. Si ten un forma di kontribui pa e ka bai pa kel kaminhu, nu faze. Bu ten joven ki bai kadia di nos komunidadi, bai ten 7 anu la, ben, ningen ka abrasal, e torna faze planu pa e bai. E fla ma e sa ta bai pa un li, ma ka sa ta da. E ben li, e panha turista bolsa, e kori, ma e kori pa e pegadu. E pegadu, polisia ben txia pegal, e torna bai, pamodi li ka sa ta da. Ba ta odja? Kuze ki nu ta faze? Nu ta kondenal, nu ta fla, nau, e ka kre sta fora. Ok, dja ben, e ka tene trabadju, familia dja da kosta. E kuze? Bo ta odja. E, e ta fladu assim, não, bandido. Não, às vezes quem que é bandido não ka ta txoma de bandido. Jovens, maioria, é vítima de um sistema que ka sa ta funciona. Sistema de ensino, sistema familiar. Bo ta odja, N ta acredita ma um jovem, um também ta pai duas escolhas li, ser um dreto, um mariado. Um jovem ka kre sta dentro São Martinho gosi li, dentro sela, ki nem casa banho ka tem. Ki di noti ó ki barriga marias às vezes, às vezes não, é na bolsa ki es ten ki faze nisisidadi pa es prinda na sela ti kel otu dia. Bu ta bu ta sta la xintadu, bu kolega na ladu di bo sta na faze nisisidadi. Toi, ki kondisons di saúdi bu ten la? Bu atxa ma jovens kre sta na kel situason? Ningen ka kre sta na kel situason. Ma alvês ta ben ta torna bai pamodi kuzê? Li tanbe ka tene. Li é más un prizon. Pamodi Ka sta liberdadi. I es prizon ki nu tene oji sa ta faze kon ki oportunidadis na Europa ki sa ta surji faze kon ki jovens sai i sa ta ten fasilidadi pa jovens sai mas ka di gosi antis mutu pa kiston di skola pa skola pa kursu pa kursu i oji nu tene kel fasilidadi pa trabadju ki sa ta kontisi oji. ki sta ta fase jovens sai. Minha preokupason é, e ku isu ki ta kontise, ka ta ben envelhese populason di, di Cabo Verde? Ka só Cabo Verde, é Áfrika. Yeah. Pô Cabo Verde, às vezes nós li nu ta oia Cabo Verde de uma forma isolada no mundo, nós está dentro de um continente. E ka só Cabo Verde que está ta sufri kel-li. Áfrika está ta sufri um êxodo tão grande. Por exemplo, pessoas já ta fugi de Áfrika. Tu odja, pamodi devido a, a, a muita situação. Otu é dizenpregu, otu sa ta fuji di géra sivil. Kada pesoa ten si motivu pa dexa si país i tudu país di mundu ta imigradu. Ma o ku N odja na manera kuzê ki a ta kontise Kabu Verdi, Áfrika di un forma jeral, nu a ta perde sérebru. No ta perde jovens. Oto i maioria di kes joven, alvês é joven formadu, alvês ki forma li na país. Ta forma li na país injinheru i i grandis profesoris, alvês ta ben ta sai pa Europa. Ta sai pa Europa, alvês ta ba trabadja na obra. I otu poi da sorti inkuadra na ses ramu di atividadi, nunka mas ka ta ben. Sa odja kuadru ki Kabu Verdi ten la fora. Bu ta fla, nau, kel-la si volta Kabu Verdi, Kabu Verdi ta muda. Sa djobe kuadru ki Afrika ten pa la, bu ta fla, nau, Afrika ten kondisons di labanta. E pur isu ki oji ja ta faladu txeu na kiston di diáspura, mésmu na kiston di Union Afrikana i mésmu na planus guvernamental a nível nasional, ta papiadu txeu na diáspura, pamodi di fatu dja nu rapara ma diáspura ki é kel iten, ki é kel kel parti ki no nu ta meste pa nu traze di volta, pa é kel diáspora ki lebadu di munti manera. Kel diáspora primeru, pamodi antis di, di, di tráfiku di omi afrikanu pa osidenti, omi afrikanu dja andaba mundu. Es ta ben ku konbersa, es ta fla si, nau, i, i omi negru ku omi branku ka konxeba kunpanheru antis sékulu 15. Mintira! Kel-li é maior mintira di stória. Nos dja nu tinha konhisimentu di kunpanheru. Ómi negru dja baba Europa, branku dja binha Áfrika, ómi negru dja baba kontinenti merkanu, dja nu baba Ázia, dja nu staba na tudu kau. Mundu dja tinha si konekson. Mundu é ka séklu 15 ki kuzas kumesa. Bo ta odja? Óki nu ben analiza di kel pontu, nu meste reforma stória. Ómi sénpri imigra. Nos nu nu trazedu, es ta fla ma nu trazedu di kontinenti, ma ka txadu algen li. Ma nu debe poi un pontu di interogason, nu fla, será ki es ka atxa algen li? Nu dexa la, ago nu investiga, nu nu prokura fatus. Dipôs, kantu nu ben, nu kumesa ta imigra tanbe. Nu kumesa ta bai Mérka na peska di baleia, kumesa ta imigradu. Kauverdianu ba Arjentina sedu, ba Brazil, imigradu txeu li. Dipôs ben ta ben otus level di imigranti, ben Angola, San Tumé, nos diáspora sta na tudu ke kau li, Europa pa tudu ladu, Stadus Unidu, tudu ladu, i tudu país é si ki sta. I tudu kes pesoas ki sta la, bu ta odja maioria des ka perde konekson ku li. I pulítika ki debe ser trasadu em forma di konekta ku kes pesoas pa volta pa ses raís, pa volta pa ses fonti, na sintidu di nu ben ten kel koezon. Pamodi inda nu sta inkonpletu. Bo é Áfrika, Áfrika ten populason poku, ma nu sta na perde populason. Abo Áfrika, es ta xuxa ku Áfrika. Es ta fla ma Áfrika, ma Áfrika, ma, ma Áfrika ten futuru, ma Áfrika ten populason jóven, ma Áfrika ten i un i un é un milhon ô kuzê? Un milhon? Un milhon? No, un bilhon. Un bilhon di, ten un bilhon i tal di pesoas, ya, un bilhon pa un kontinenti. Un bilhon. Un bilhon pa un kontinenti é txeu? Un kontinenti tamanhu di Áfrika, un bilhon di algen. Abo Xina ten algen más ki Áfrika. Índia ten algen más ki Áfrika. Es ta ben ingana-nu ku kel falsu statistika, es ta fla si, na Áfrika ten futuru, es ten un bilhon di pesoa. Áfrika sta dizabitadu. O ke N odja, algen ka sta na Áfrika no. Nu, nu tradu di munti manera. Skravatura, kolonizason. Abo kolonizason foi un masakri, tevi povus ki foi dizimadu. Bu ta alimons konstrui kanpu konsentrason dentu di Áfrika, dizima munti povu. Kel stória ki ka ta papiadu del. Bu ta odja, anos nu ta pergunta, nu ta kel parti di kontinenti ki mas rivolta kontra sistema kolonial e kel parti ki oji mas ten mas duensa, ten mas pandemia i kes kuza li. Nu ta nu ta kistiona, nu ta no nu sa ta perde populason di munti forma, di migrason, kel sistema di kria dizenpregu, pô nu ten un sistema di kria dizenpregu, pamodi pa nu promove enpregu e ka stadu e ka kanbra ki ta ben kria enpregu, kanbra ku guvernu e ten responsabilidadi un izemplu na insentiva, na da insentivu, na da formason, renova nos sistema di ensinu, bu ta da formason prufisional ki ten Ka ko da formason ki bu ka meste. Bu ta odja. Forma algen ki yo sabe ma kel-la bu meste. Bu nu ka sta plania i formason ku merkadu di trabadju. Bu ta odja. Alvês jovens ta kore risku di fai formason ki ka ten nun prokura. Bu ta odja. Ki ka o ke finda e ka tene nada. Oferta, aliás, ka ten nun oferta. Undi mi faze patrimóniu kultural na altura di formason, nu fla, kredu, kel formason li e fin di atxa trabadju, tudu tal. Ki di faktu, ten trabadju di sobra, mas bu ka ta da kes jovens tékniku liberdadi pa kria. Oto é, si bu da liberdadi pa kria, só da liberdadi é un insentivu. Ka meste, nunka sa ta fala di dinheru nau. Oto é, un simplis faze, bu pode faze, bu pode konta ku nha apoiu, si kre nunka bu ka apoia-l go, so kel-li, bu sta na bon kaminhu. Kel-li é isensial, ma aves pode dadu un, bu pode faze, bu sta na bon kaminhu, bai N ta djuda-u. Bo, ami N kre so pa fla-m bai N ta djuda-u, si kre bu ka djuda-m, bo so fla-m bai N ta djuda-u, djo pô-m bai, mi N bai. Mi si bu ka djuda mi N sa ta bai. Bo ta odja, é kela, bo ta odja, nos nu ka meste txeu pa nu konsigi no. Alvês é sô kel vontadi ki nu meste. Ya. Ya, realmenti é algu ki ta preokupa i N ta kridita ma epá, é algu ki nu ten ki puzisiona. Pulítika, pulítika kumesa puzisiona, pur izénplu, primeru-ministru dja fala na ma pa jovens ka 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 bai, pa jovens ka imigra. É. N ka sabe si tene soluson E pa faze, jovens. e faze un pididu pa jovens ka imigra. Ami komu primeru-ministru, un izénplu, N ta pidi jovens pa ka imigra sin. Mo ki N pidi? N ten ki mostra-l soluson. Joven, ko bai, mo nu ten kel-li, nu ten kel-la. Bo joven, para alén di kel iluzon di imigrason, oji imigrason ka sta iluzon mas. Uns ténpu algen podia ta flaba si, imigrason é iluzon. Má gósi algen ata bai nisisidadi. Realmenti, bu sta ta xinti nisisidadi mésmu di di sai. Bu ta atxa mésmu funsionárius, situason ka ta da ta fla, nau, N ta inbarka. N ta ta oferese investimentu, N ta bai. Bu ata odja pamodi kuzê? Situason di país ka sta ta bai na kel nível. É kel ki N sta ta fla-u, krizi é algu programadu. Armazén sta xeiu sima staba. Fábrika tene mésmu kapasidadi di produzi. Ô es ta diminui produson ô ta kontinuadu ta produzidu di mésmu manera sô ki produtu ta merkadu di un fórma rasionadu. Poi é merkadu, poi é un puder na kontrola merkadu i un puder tanbê na ilimina konkurenti ki sta ta labanta na kel mumentu. Konta kantu negósiu ki fali di 2019 pa li. Bo ta odja, pamodi konta kantu enprezas di di transporti aériu ki fali. Kel-li dipôs el ta ben provoka un aumentu di presu di pasaji i ta ben provoka un monopóliu na kel indústria la. Tudu é ekonomia, é kel-li. Pesoas ta pensa di ama un duénsa. Foi ekonomia, foi un luta ekonómika. Nu ta odja sô kel ki no ta fladu, pandemia, pandemia, pandemia. Nu ta ben gosi géra na Rúsia, fladu, i a géra na Rúsia, géra na Rúsia ku Ukrania, géra na Ukrania, géra na Ukrania. Géra na Ukrania ka faze nada pa kontinenti ninhun, ka faze nada nen pa Europa, odja, géra na Ukrania ka faze nada nen pa Europa, nen pa Áfrika. Mas sanson ki Europa pai sa ta ten más konsikuénsia negativu ki própi géra. Sanson, sanson é mutu más negativu ki própi géra. Abo, Europa sa ta dipende grandi parti di Rúsia, má el sa ta poi Rúsia sanson. Bo ta odja, mi N ta atxa ma el asin ka sa ta ser un kuza kuerenti. Mi si N ata dipende di bo, mi N sa ta ben Bu ka ta fitxa-m bu ka ta fitxa tornera? Bu ta fitxa tornera sin. É kel-li ki nu sa ta txomadu. Bo oji, oji mundu dja kontise munti géra na mundu. N odja un ipokrizia tamanhu bandera di Ukrânia pa tudu ladu. Bu ta odja? É un ipokrizia tamanhu. Pamodi bu ta faze un intrivista na kes pesoa, bu ta fla, bu sabe kuzê ki sta la? Maioria des ka sabe, pamodi géra é kontinuason di pulítika pa meius violentu. Bu ka ta intende un géra si bu ka konprende pulítika ki pratikadu na ténpu di pas. Bu ka ta intende motivu di kel géra, razon di kel géra la, pamodi ki el kludi. Bu ta si ben djobe di antemon bu ta fla, nun géra ka ten razon di ser. Má, oi, na mundu ki nu sta, géra, desdi ki mundu é mundu, géra sénpri, bu ta odja, pamodi sosiedadi, sosiedadi dja pasa pa diversus etapa. Bu ta odja, pur isu ki ti inda oji sa ta lutadu pa mudadu kel sistema di sosiedadi li. Bo na prinsipiu, komunalismu primitivu, omi staba la tudu riunidu, nu kontribui di mesmu manera, nu djuda kunpanheru, nu kubri kunpanheru ku peli di animal, nu sta tudu. Má dipôs, kumesa ta nase klasi na sosiedadi, kumesa ta nase klasi, ben feudalismu, bu ta odja, ba ta kuza, ba ta ben, ben, ben kapitalismu. Nu ten dentu kapitalismu, nu ten sklavagismu ki ta ben disponta oji na inperialismu, ki é kel ki oji sa ta guverna mundu. Mesmu na formason di di Cabo Verde fazedu isso di di dividi. Sim, sim, é, é, é um política de dividi. Hoje não tem que, não tem que fazer aquele trabalho de, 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 de uni. Primeru, nu ten ki uni. Bo, nos, i mesmu ki bo é PICV, ami é mpd, nu ten ki uni, nha manu. Nu ten ki uni. Pamodi mi N ka pode ben faze kel pli, po, N sa ta ser kóntra país. Bo ta odja, bu sta la pamodi bu ten bu ideolojia, ma ten un pontu ki nu ta konverji. Mi ku bo nu sta li pa nu reprezenta Kabu Verdi. É ka si? Na kel pontu li nu ten ki bate sértu. Ma nen na kel-la bu ta odja ma ma opinion sta txeu diferenti. Ki na kel pontu ki ta toka Kabu Verdi, Kabu Verdi dja skesedu del. Kabu Verdi ta lenbradu del na ténpu ileison, bu ta odja, pa nu buska votu. Dipôs óras ki nu xinta la nu ta skese país. Ma kel-li go ta muda si organizason di sosiedadi sivil fase parti tanbe. Bu ta odja, pa inxina konstituison na komunidadi, un asosiason. Asosiason ta fla ma e ka tene trabadju fase. Da spidienti na konstituison bu inxina kriansa dentu zona konstituison pa kriansa sabi di si direitu i si diver enkuantu sidadon. Bu ta keli ningen ka sa ta priokupa ku el pamodi bo si bu ka sabi lei di bu pais inda nada bu ka sabi. Bu ta ta violadu nos direitu tudu dia nu ka sabi. Bo pamodi ki mi N briga txeu pamodi kuzê? Sta na konstituison. Ma stadu é obrigatóriu ranja un trabadju. Si ka ranja un trabadju, ami N sa ta briga. Ma bu si ka sabe ma é obrigatóriu da-u trabadju, bu ta fika mon maradu ti ki parse. Si ka parse, bu ta bedju, ta spera. Stadu é obrigatóriu na ranja-u un soluson pa bu vida. É pur isu ki ten un stadu. É pur isu ki bo bu ta vota. Pa kuzê? Pa rezolve prubléma di sosiedadi. Si dizenpregu é un prubléma sosial, el ten ki rezolve kel prubléma di dizenpregu. Si nu tene kãus vadius é un prubléma sosial, el ten ki rezolve kel prubléma. Si nu ten prostituison, nu ten ki rezolve prubléma di prostituison. Si nu ten un fuga di kapital, sima no ta ten li inpreza stranjeru ta ben ta toma dinheru ta bai, nu ten ki rezolve kel prubléma la. Abo un país pa el dizenvolve pa dinheru entra, N ta akredita. Ma Kabu Verdi é un país ki dinheru ta sai más ki entra. Ta perde txeu rikéza. Ya, nu ta perde, nu ta perde, nu ta perde txeu, nu ta perde txeu dinheru ki kel ki ta entra é más é imigrason ki ta faze dinheru entra na país. Mas. Sobretudu óras ki nu ta oi, pur izénplu, ten dos situasons ki nu ta perde dinheru txeu. Na pididu di vistu, é un situason ki nu ta perde txeu dinheru la. Bu tene milharis di pesoas ki ta bai pidi vistu, es ten ki paga un valor i dipôs es ta perde, es ka tradu vistu, ma kel dinheru nunka ka ta ten retornu. Pur isu ki mi N ka ta pidi vistu. É un di kes kuza. Otu, nu ten nos mar xeiu di rikeza. Óras ki nu ta odja u ki nu podia fazeba ku pexi, atun pur izénplu, enlataba i nos serba nos a produziba i vendeba pa exterior. Ma ten ki ser reza ben. Ma es, es ta ben exploranu pa un presu mínimu. Sim. Kes ba faze kel-la i dipôs pa es ben bende-nu di volta. Pa ben kunpra di novu. Kel-la e ka ta faz sentidu. E ka ta faz sentidu. Bo imajina vistu. Vistu. Ami nunka N ba pidi vistu pa nun país ki ten. Bo ta odja. Alves ten ki, pamodi ami, enkuantu situason sta asin, nton mi N ka ta Europa. Nton mi N ka ta konxe Europa. Alves go, N pode pidi vistu, un izénplu, si bu ta bai un otu país ku ten ki fai skala, alves bu ta obrigadu nos vistu di skala. Bu pode ten kel-la inda bu pode pidi, ma ma pidi vistu spesifikamenti ma Purtugal, ma pidi vistu ma es téra, es nen es ka ta pidi pa es da un izénplu. Si N ten dukumentu, nha sorti N ta bai, ma mi N ka ten dukumentu, N ka ten nada, mi dja mi pa N sirkula dentu di Áfrika li parse. Bu ta ku país ki ta favorese pa kauverdianu entra. Pamodi é un umilhason kel prusesu di pidi vistu. Bu ten ki da bisi bu midjor ropa, uma bazof, bu poi na bix, bu ta paga supodu. Ba ta Es go moka es entra bu país. Ku xinel na pé, moka es kre, so ku un pasaporti, ka inporta ken. Aí anda del li nu tive un kazu di un pesoa ki kometi krimi na Purtugal, ki staba di Cabo Verde ta vive. Yeah. Bo ta odja? Nu ta pergunta pamodi bo? Bo ta odja? Kes ki ta ben ka inporta es é kenha, mesmu ki es dja es ten kumetidu krimi na ses país. Kel-li é un faktu. Bo munti pesoas di orijen europeia ki ta ben Cabo Verde alvês ki ta dura li é pesoas ki sta fujidu di justisa di un forma ô otu. Ten munti ki ta ben ten guarda-kabesa na Cabo Verde. Mó ki es ben li, es ta resebedu moda un prínsipi, un rei ki txiga. I tanbê, kel-li é prubléma di nos. Nos é do rasismu ki nu ten ku nos. Nu ka ta trata kunpanheru ben, má nu sta priparadu pa nu resebe ken ki ben di fóra di un maior ospitalidadi ki ten. Kel-li é un é un prubléma ki nos kabuverdianu nu ten ku nos. I na kel prusésu di pidi vistu, nu meste revê kel kuza, pamodi anos é sidadon di mundu, ka ten un dignidadi. Mi N ka ómi, mi N ka ser umanu, mi N ka ta tratadu kómu ser umanu, nha direitu umanu la ka ten. Kuzê ki no ta fala di direitu umanu? Kumison Nasional di Direitu Umanu, ki trabadju ki sta nel di Kabu Verdi? Direitus umanus! Kel li nha direitus umanu ki el ta ser violadu. I es es pode imajina, el é más ser umanu ki mi, pa el ta usufrui di un liberdadi na mundu ki N ka ten. El ta ben o ki el kre, ami N ka pode bai o ki N kre. Bo kel-li é gravi. N ta fla é gravi. Kel-li é pur isu ki ta pô-m un izénplu, mi na N ka Purtugal. I si si fika si papi, N ta fika N ka ta bai, pamodi ami pa N ba poi na bixa, N ba fla konsu, nhu pô-m vistu, N ka ta Purtugal. N ka ta pidi, pamodi ka ta da-m, pamodi dja txiga ténpu di nos nu ten un atitudi. Un izénplu, N ka bai pa N ba trabadja, ka ten téra ki meste trabadja sima Áfrika ô Kabu Verdi. Nos nu meste trabadja, eu ka si meste trabadja. Ten trabadju di sobra li, ma so ki nu meste muda pulítika pa nu trabadja nos téra. Nton, nu ta fika ta umilha na enbaxadas. E nos pulítiku talvês ki tene-nu na kel masada li. Pamodi si bu pô más kláuzula pa entra nha país, vistu, más paga dinheru tanbê. Sima nu ta fase. Bu ta pidi vistu, N pode ka pô-u vistu, a! I tanbê N ka ta da-u dinheru, a! I kila nu ka faze, nu ka ta faze. Acho ki nunka nu rekuza ninguém. Não, tem, não tem que fazer, não tem que começar a fazer aquilo lá. Mas tu olha. Não, você falou mesmo naquele naquele quanto ainda era para pagar para vinha. Yeah. Acho que esse que esse que estava a pedir visto para recusar, que eu tive tão recusado. Não, que tá recusar, que tá recusar não, tá, não tem embaixada lá Portugal, mo. Esse tá bem lá embaixada de Portugal. Tá bem, está ali a passaporte. Cima não tá fazendo. E Nu ta marka un dia pididu di vistu so kinta-fera pa N pô-s na bistu tanbe na rua di nbaxada si ku ses papel asi tanbe pô ô senpri bu ta prende más ô ku sta na ô ku sta na posi ô ku sta ya ô ku sta na puzison di outru bu ta oja alvês bu ta fala di rasismu mas nunka bu ka ta intende-l si bu ka pasa-l alvês bu ta fala di prublémas ma si bu ka pasa-l bu ta fika limitadu ô ku ta fala del dja ô ku pô-s na kel situason. Di serteza sta riklama, Ah, estou aqui desde cedo, não fui atendido, que é isso pá, caralho pá. N ta fla si, la Cabo Verde, é si ki Cabo Verdiano ta pasa. Si nhos kre muda kel situason, governamentalmente nu ten ki muda relason. Pô, ki nan ta fla-u di konbersa di país, di governador pa governador, di xefi di stadu pa xefi di stadu. Má ki nu ta bai, nu ta bai sima mininu. N ta bai, N ta fla si, Nha povu sta ta sufri mésmu tipu di umilhason. Bo ta odja, nu faze un akordu bilateral ki si bu krê entra nha país sima bu krê, ami tanbê N ten ki entra bu país sima N krê. Pamodi si Áfrika fitxa pórta, nu ka ta móre di fómi nau. Europa ta fitxa Áfrika porta, Áfrika ka ta móre si Áfrika splora si própi rikéza. Bo ta odja, Kabu Verdi integradu na Áfrika, nu ka meste i nu ka ta dipende di Europa. Má nu ten pulítikas ki ta promove dipendénsia, nau indipendénsia. Oji sa ta promovedu dipendénsia, nau ten ki ta dipende. Un izénplu, bo N odja un vôu di Giné-Bisau pa Giné-Konakri, ki é país vizinhu, pegadu, frontera, la Áfrika di Sul. Bo sai di Giné-Bisau, bu ten ki ta faz skala pa Lisboa. Un viajen ki pode ser di 1 a 3 óra i ta ben ser kuazi 24 óra. Bu ten ki ta bai Europa, ten ki ta Lisboa pa bu ben Guiné Conakry. Bo é, es tene-nu kontroladu di kel manera li. Bu ta odja, kel-la ka ta da, kel-la ka ta da. Mi, mi meste bai. Guiné-Bissau, N ka pode a Lisboa pa N ba Guiné-Bissau. Mi si bai Angola, N ka pode ba fai skala na Lisboa pa Angola. Mi kre a Moçambique, N ka pode fai skala na Moçambique pa Angola, pa N ba Moçambique. Bu ten ki ba Portugal pa bu ben Moçambique, bu ten ki ta Portugal pa bu ben Angola, bu ten ki ta Portugal pa bu ben Guiné. Ti inda nu sa ta ser kontroladu di kel manera li. I o ki nos nu ka ten ligason diretu ku kunpanheru, i senpri kel algen ki ta intermedianu nos ligason ki ta ganha. Senpri foi asi, é intermediáriu ki ta ganha. Bo ta oja pamodi nu ka ten, nu ka ta oja kanpu interu. Ten un algen ki ta ben ta dexa-nu oja kel ki no kes ki es kre. Bo ta oja, anos si nu ta inportaba kumida di Senegal asin, kumida sta baratu na merkadu, bo Afrika ta produzi pa nu kume. Ma so ki produtu Senegal pa txiga Kabu Verdi ten ki ta Fransa. Di Fransa ten Purtugal, di Purtugal ten Kabu Verdi. Bo oja modi ki nos ekonomia sta sta dizenhadu. Asi dja nunka bu ka ten un ekonomia nasional, nunka bu ka ten ekonomia kontinental. Bo ta odja, ami na pulítika N ta fla-u, N ta odja ma inda nu sta lonji di alkansa kel mudansa ki nu ta papia di el li, pamodi própi povu afrikanu inda ten ki pasa un séris di prusésu. Pamodi kel-li ka ten nun pulítiku di mundu, gósi di ki ten tantu di Áfrika, pa muda Áfrika. Si povu afrikanu, si povu kabuverdianu ka sta sienti di si papel ki el ten ki pinta tudu dia. Bo nos é un povu ki ben di kolonizason, ma nu ta skese, nu ta fla, no, kel-la é fantazia, son stórias. Não é ka fantazia, é ka stória. Bo ta odja pamodi bu, kal di nos li ki nos avó éra médika ku dotoradu ku mestradu? Kal di nos li? Ma nu, nos kolega na Europa, el ta fla, nha avó éra kímiku, nha avó éra bióloga. Não, pamodi es tive kel-la. Oi, si si avó teve kel-la, si avó pasa kel-la pa si pais. I si pai, oi, akúmulu di, di, di spiriénsia i konhisimentu di kantu jerason ki el ta akumula na se kabésa. Ô nos, anos ki nu ta fala nos avó, é kel konhisimentu básiku ki nu adkiri ku nos avó, ki nu ta ben ta prende, ki es, ki na ses esforsu es pasa-nu txeu ensinamentu. Mas, si es dadu skóla, ki es dexadu konxe ses realidadi, pô nos éra kolonu. Bo ta oia, ses avó sta li ta kontrola nos avó. Ka nu atxa ma oji ma nu sta na mesmu patamar. Nu ka sta na mesmu patamar. Bo ta odja, tantu ki es ta ben nos téra o ki es kre, ano nu ka ta bai inda o ki nu kre. Nu ka sta na mesmu patamar. Nu ten ki sta sienti di kel-li pa nu pode luta go pa nu sai di undi ki nu sta. Nu ta fika ta kria iluzon, tudu mundu na internet ta kritika, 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 ano go nada nu ka ta faze pa nu midjora nos kondison di, di, di sidadon mundial di sugunda klasi. Ano nu sta na tersera klasi, nos, ano nu ta bai kada vez más pa tras. Nton, mi N ka kre pa nha fidju ben pasa kel umilhason li. Nton, mi N ten ki luta. Se dentu di pulítika ki nu ten ki luta pa nu ganha nos direitus global di usufrui di mundu, sima mundu ta ben usufrui di nha país, di nha kontinenti, dja N ka faze nada. Si N ka faze kel luta li, N ata kondena kel jerason ki ta ben. Anos, nu sa ta ser kondenadu pa mesmu prublémas ki nos avós xinti. Nos avós ka tinha inpregu, e munti servidon, e munti umilhason, e sen ruspetu, sen direitu. Bo ta odja? Anos oji modi ki nu sta? Nu sta ta dadu un iluzon, nu sta ta bai ku iluzon. Nos nu ten ki ta sai di iluzon pa nu odja rialidadi sima el é. Mi dipôs ki N kumesa ta ta kritika más poku, ta tenta studa, N ta odja, N ta odja un kuza ta kontise, N ta tenta studa profundamenti. Oji mi é más un algen ki ta studa. Bo ta odja, N ta tenta studa pa N odja é kuzê ki sta la. Bo si nen papia di géra di Rúsia ku Ukránia gósi li, nu ten ki marka un dia pa nen papia di géra di Rúsia ku Ukránia. Pamodi ami desdi ki ami antis dja N staba na invistigason N ta odja, dipôs N kontinua dja N lé várius livrus ki ta fala sobri tema kuzê ki sta ta pasa, bo ta odja, i mundu sta en tranzison. Mundu, sistéma global sta sta en tranzison i nos nen nu ka sabe si sta en tranzison. Bo ta odja, óki revoluson ben. Ten un rap di kes primeru rapper, rapper na mundu, di kes primeru algen ki faze rap, ki ta fla, ó ki revoluson ta ben. É, é, é merkanu. É, ta faze algun sátira, ta fla, ó ki revoluson ta ben, ta txeu xintadu frenti tilivizon ku perna galinha na boka, asi, un izénplu. Anos alvês si ki ta txanu, ta txanu distraídu, si no kume nos perna galinha frenti tilivizon si, revoluson ta txiga ta txanu dispreparadu. Pô, revoluson é mudansa di un sistéma injustu pa un sistéma más justu ki nos nu meste. Indipendentimenti si mi sa ta faze-l, si N ka faze-l, otu jerason tanbê ta faze. Pô, é nisisáriu. Óki nu sa ta fala na mudansa di un sistéma injustu pa un sistéma más justu, é kel-li ki é revoluson. Revoluson é ka pega arma pa extermina ningen, revoluson é ka nada a ver ku violénsia. Bu pode faze revoluson sen pega arma na mon. Nu pode konsiensializa, nu kria nos partidu pulítiku, nu kandidata, nu ileje diputadu nasional, nu entra parlamentu, Nu kria lei, nu aprizenta proposta di lei, nu kria lei ki ta benefisia populason. É kel-li ki é revoluson. Revoluson gosi lei ka ben, yo, nu, nu bai na pai bomba la, nu rabenta ku. Kel-li é ka revoluson, kel-li é distruison. Pô, ki nu sa ta fala di matimátika suprema, bu ta txiga na númeru 8, bu ten ki ta disidi si bu ta konstrui ou si bu ta distrui. Kada númeru ten un signifikadu. Bu ta, ô ku txiga na 7, bu ta atxa kel sinal di divindadi. 8 bu ten ki skodje, ô bu ta distrui ô bu ta konstrui. I no senpri nu ten ki ta opta pa konstruson. Pamodi distrui é fásil. Bu ta odja. Distrui ben txiga distrui. Mi si N kre distrui un algen, N ta distrui-l rápidu. Ma pega un algen pa N faze-l ser algen na vida, pa N da-l un sentidu, e ta leba ténpu. Kel-la dja ningen ka sa ta preokupa ku kel-la. Bu ta odja. No nu ka pode pensa sô na poi pédra na kaminhu di algen. I kel-la ki nos oji nu ten ki ta pensa txeu antis di nu fala, nu ten ki studa txeu. Kauverdianu meste studa. Pô nos oji nu ten internet, nu ta papia txeu, nu ta asi, ma sen bazia. Sen djobe realidadi ki sa ta sirkunda-nu, sen djobe tanbe realidadi global, pamodi nu ka pode fuji di kel ki é global oji, pamodi nu ta fala di pandemia, fladu nase la na Xina, di repenti nos nu sta blokiadu dentu nos kasa di Tarrafal, otu oi, po kel globalizason di kuzas, otu oi, oji un kalker kuza ki nu ta faze, nu ka pode disliga nos pensamentu di kel ki é fora, ma tanbe nu ka pode disliga kel ki é lokal. Exatamente. Yeah. Pessoal, senhora Porta, nu começa ku sol ta arma kamba, sol já kamba, gosta nu sa dentro, dentro sukuru. Mas ainda nu sta li. Nu ta agradece nhos ki txiga até li. Uh, nu sta li ku Cláudio Souza. Uh, Cláudio, uh, um pergunta assim. Uh, na bu, na bu proposta pa, pa Tarrafal, uh, quando bu nhos candidata, Kal di kel proposta ki sta la ki bu ta atxa más valiozu ki debe ser aplikadu na Tarrafal oji? Tarrafal, nu ta odja na kel planu, ó ku ta fala kiston di dizenvolvimentu, nu ten ki ta djobe árias, nu ta fla na ária di ekonomia, kuzê ki meste, ária na idukason, kuzê ki meste, intervenson komunitárias, kuzê ki meste. Ma na planu ekonómiku nos nu ten nu tene mar, dja nu sta li na un mar kalmu, dja sinhor la so ta piska, di serteza el ta ba kaza ku un djanta oxi, bu ta odja. Nu ten tera a vontadi, oji nu ten kapasidadi di mobiliza agu, mesmu ki for di mar. pa nu transforma, pa nu ten agu potável, pa nu ten un agrikultura sustentável. Nu ten barajen, un izénplu, kel barajen di Prinsipal, e ta ben sirbi Tarrafal. Kel agu la na Prinsipal, bu ka ten kau di pai, kel agu la na Prinsipal ka ta ba uzadu. Ten ki ta pensadu un forma di distribui kel agu pa Kalheta pa Tarrafal. Oto e ta ben djuda kel zona más pertu di di Prinsipal, sima Tenda, Txada Portu, ki sta ta nase kel kultura di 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 ortikultura. Ta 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 djuda agu pamodi no nu meste agu. Kabu Verdi, prubléma di Kabu Verdi é agu. Oto i N ta kridita ma si invistidu i própi agrikultor kumesa ta ten otu vizon di se atividadi, própi piskador kumesa ta ten otu vizon di se atividadi, e kumesa ta funsiona komu un enpreza, e ten ki ser un enprendedor. Bu ta odja, bu sabe mau ku ta invisti bu dinheru, kel ku ganha, ka bu gasta tudu pa ir la i paga bu NPS i tenta, na ta fla-u, tenta organiza enkuantu klasi, pamodi setoris di atividadi bu ten ki ta organiza-s enkuantu klasi, pa es kumesa ta difende ses interesi enkuantu klasi di trabadjador. Asi dja ta kontribui di un forma más signifikativu pa ekonomia, nu ta ten un ekonomia más sólidu. Na kiston di idukason, nu meste más liberdadi i pa nos alunu, nu meste midjora kontiúdu, nu meste midjora kontiúdu en larga medida pa intervenson komunitária. Asosiasons komunitárias debe ser uzadu komu un instrumentu inpurtanti pa dizenvolvimentu di komunidadis na Tarrafal. Mi N ta odja, un izénplu, Kâmaras Munisipais di Kabu Verdi interu, es podia tomaba asosiasons komunitárias komu parseru la na lokalidadi. Un izénplu, ki ta faze txeu trabadju ligadu a kâmara pa ta fasilita-l ka sô kanpanha di linpeza, ma ten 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 sértu kalseta própi ki el pode dexa prizidenti di asosiason pa kalseta sértu beku ki ta kalsetadu. Kel-la asosiason, un izénplu, ta faze antis di nu bai. Ten trabadju ki asosiason, si sta mobilizadu, ta faze. Bu ta odja tudu beku, beku ninhun ka kalsetadu, un izénplu. Nu pode kalseta tudu beku di zona. Un izénplu, zona ta fika ku un otu aspektu. Nu pode planta árvori na nos zona. Nu pode pai, nu pode, un izénplu, bai la Ponta Gatu, nu, nu baza frutera dentu Ponta Gatu ku un santxa na tudu rua. Nu faz substituison di kes planta ka ta tudu asi, di li 5, 6 anu, un izénplu, zona sta xeiu di fruta. Nos mininu sta dentu zona si, dja bai la na rua di flanu, dja kume mangi, dja bai li kume papaia, dja bai li kume banana, dja bai dja kume uva. Un izénplu, dentu zona bu ta sta suavi, bu tene más nutrienti. Un izénplu, é ménus algen ki ta bende masan ku ki ta bende fruta, un izénplu, mas bu tene povu ku más saúdi, bu tene pesoas ta pensa midjór. Otu é pamodi ka tene fómi. Bo fla nisso, na nhos proposta nhos falaba isso di di ten Kada família un horta, un horta. Sim, sim, tem que tem aquele horta familiar yeah. que pode bu pode fazer, bu, hoje bu pode fazer horta sem terra, bato. Bu pode fazer horta sem terra, hoje tem forma de fazer agricultura sem terra. Só que tem que ter água. Botou, bu dentro bu casa bu pode produzir comida que bu ka tava mercado. Botou, aquele aquele tudo está na nós. Hoje mata flor e coisas está caro, coisas está caro. Bo ku dos baldi bu ta poi tumati. ki nunka más bu ka ta kunpra tumati. Nun kanteru bu ta pai pimenton ki nunka más na bu vida bu ka ta kunpra pimenton ku sabola. Imajina, si bu tene un kanteru ku pai tudu kes kuzas faziadu, beteraba ok 30, 45 dia nhu tene beteraba prontu pa kume. Bu pode pai na un boia la. É kuzê? Tudu sta na mudansa di pensamentu. Bu ta odja más formason tanbê pa pesoa sabe ma el pode faze. Ma na un paredi ma el pode ten un órta na un paredi la. Un paredi ki el ta bai el ta tra si alfasi, el bai el ta tra salsa, bu ta odja. Ma na un baldi bu pode poi un batata. Pode poi batata dosi, poi batata inglesa na un baldi ki nunka más bu ka ta kunpra batata. Anos é kel-li ki alvês kes ideias kriativu ki pesoas debe sabe. Ki ta ben djuda-u na bu ekonomia familiar, ki bu ka ta ben fika ta gasta txeu. Bu ta odja, ki é un kuza ki mi tanbê meste pratika, pamodi nos tudu, el ta ben djuda-nu nos tudu. É ka sô mi N fla pa N ka faze, é kuzas ki N sô na trabadja na el pa N odja un izénplu si N ta liberta nha kabésa di monti masada, pamodi ten txeu kuza ki nos nu pode libra del. Bon pesoal, sima es raporta sta ku Cláudio é senpri momentu di konbersu, di fala asuntus diversu ki el ta intende. Ta konprometi-nu a ben más vês, si kalhar ku más frekuénsia i partilha u ke ten si vizon, ta kridita ma es diálugu é senpri inportanti. Asuntus ki nu ta traze li i ki Cláudio ta kaba partilha ku nos pode sin inspira pa nos mudansa di atitudi. I Cláudio, N ta agradese-u pa pa bu ténpu i un pergunta ki so ki N ka faze-u, bu futuru komu pulítika, bu futuru mo ki sta, si bu sa ta odja bo inda dentu disu di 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 pulítika partidária ô modi? Pamodi há uma nisisidadi, ten nisisidadi di jovens na pulítika. Pa mi N ta fla-u, si sta algen na pulítika ki ta faze kel ki, un izénplu, povu krê, ta odja. Si sta algen dentu di pulítika ki sta ta faze kel ki povu krê, ta odja ki é ka mi, N ta fika kontenti. Monti N pasa nhas dias li na kel praia du mar bunitu li, di sedu pa noti, N ka ta preokupa ku nada. Mi N ten nha téra, N ta trabadja, N ta vive trankuilu, pamodi alvês é kel nisisidadi ki nu ta odja di ten pesoas pa faze kuzas ki ta difende interesi di koletivu. Mi. Pur enkuantu, N ta kridita ma inda ma N ten algu pa N faze na pulítika. So ki, na ezatu mumentu, N ka ta pode difini-u si N ta fla-u modi ki ta ben ser. Pamodi tudu kel nha prusésu, nu faze un grupu indipendenti, dipôs na na lejislativa, pamodi un grupu indipendenti ka ta pode bai pa lejislativa, lei ki ta fala si, i djuntu ku otus jóvens, Nu nu disidi resgata un partidu pulítiku ki oji dja sta resgatadu. Mas pa mi difiniu N ta ben faze algu, kel-la é algu ki alvês futuru ki ta fla. Ta odja mi tanbe N kre studa, N kre faze más pamodi sima N ata flaba, Nos kontributu e ka ten ki ser so na pulítika partidáriu. N pode, un izénplu, N ka kandidata, má N faze otu kuza ki ta benefisia nha komunidadi i ki ta benefisia-m i ta benefisia otus pesoas. E ka so so sta na pulítika partidáriu, mas pur inkuantu N ka sa ta odja otu ramedi ki é ka pulítika partidáriu. Infilismenti oji úniku kaminhu ki nos ki sta li na Kabu Verdi ki nu pode pega nel, nau na sentidu di faze vida i rikise, pamodi txeu bes na Afrika mas o menus pulitika e forma di rikise, mi si N entra na pulitika N ta fika uma milionáriu. Nton si nu odja kel otu manera di faze pulitika, faze pulitika pa benefisiu di komunidadi e úniku kaminhu ki nu ten pa nu midjora nos país. Un país ki en termus di inisiativa privada ka txeu, ta odja úniku forsa ki realmenti ten forsa na país é Stadu, i Stadu é nos. Nton nu ka pode aliena kel ki é nos país. É prisizu nu ten jovens ku kel vizon li. Ami N sta li N ta da nha kontributu ti undi ki N konsigi bai. Pamodi alvês bu ta sta na faze kes trabadju li, kes própi algen ki bu sta ta luta dentu bu ta fla si, N sta ta faze un trabadju ki pode benefisia-l. Alvês é kel ki sta ta luta kóntra bo, é kel ki ta ben géra ku bo. Nton, ami N verifika kel-li, pamodi na mumentu ki N bai pa ileison lejislativa, monti algen kumesa ta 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 konporta ku mi di kel manera li, sen sabe kuzê ki N sta nel. Bu ta odja? Ki nos ileison legislativa é ka pa ileje guvernu, é pa ileje diputadu nasional. Ago kes diputadu nasional ki nu ileje ki ta ba skodje ken ki ta ser guvernu. Ta skodje guvernu ki ta ben ser, ki ten dadu kel aprovason di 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 prizidenti di repúblika. Mas é diputadus ki ta disidi kenha ki ta ser guvernu. Nton é maior eru ki kumete, ki ta kumetedu na ileison legislativa, ta fladu sin, na ileison é pa primeru-ministru. Primeru-ministru nunka nu ka ta ileje primeru-ministru. Nunka nu ka ileje pa nu, nu ka vota pa nu ileje primeru-ministru. Kel votu na legislativa é pa ileje legisladoris, ki é diputadus. Ago kes diputadu ta ba faze ses trabadju. E, e, e maior, maior urjénsia ki N ta odja é na Asenbleia Nasional. Po, ten txeu algen ki ta sta txeu fokadu na, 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 na munisípiu, na Kâmara Munisipal, ki é inpurtanti pa jeston di país. Boto é, é un instrumentu inpurtanti, mas na kel ki nu ta, nu, nu ta, nu, nu ta fala di si nu krê da un, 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 un kontributu signifikativu oxi é Asenbleia Nasional. Jóven, MPD, PICV, boto é o CID, tudu kes partidu ten ki ta da jóven oportunidadi, talvês jóven, mesmu standu na partidu diferenti dentu Asenbleia Nasional, alvês nu pode fala un só língua pur ser jóven, boto E pa nu ka dexa ser koajidu, pa nu ka dexa ningen faze-nu nos kabésa. Pamodi, independentimenti di partidus ki bu ta sta ta milita, nunka bu ka ta dexa di ser bo. I kel-li, mi oji, nha situason na pulítika, mi N ka sta filiadu na ninhun partidu pulítiku nes mumentu li. I, i asi, Movimentu Indipendenti Tarrafal, nu tene ligason. Sa ta fazedu runion, mas pa N fla-u sa ta ben ser istu mas akilu, mi N ta fla-u, kandidatura gosi li N ka sa ta odja nha kabesa gosi li pamodi é konplikadu, pamodi pesoas ta odja-u la di frenti es ka meste sabe prison bu ta sta la afrontadu pamodi protagoniza é un kuza txeu konplikadu, N ta fla-u bu ta pasa pa txeu prison. E txeu prison riba bo e bu ta gasta txeu psikolójiku, txeu. Nton, bu ka sta priparadu pa kel batalha ki bu staba há 2 anu Não, é ka, ka, ka kiston di ka sta priparadu. Priparadu senpri sta. Mas alvês. Mas nton kuzê ki muda di la pa li ki oji bu ka sta kel, Não, ku kel mesmu. Pamodi alvês kes própi pesoa ki alvês bu ta kre faze pa el, el ka sta priparadu pa intende-u. Dja bo, bu ten ki faze un otu trabadju. Primeru, pa kumsa bai, u ki N intende é kel-li, nu ten ki faze trabadju di kaza antis di nu bai pa un ileison. Nu ten ki ten un TPC fetu, nu ten ki ten un otu trabadju di bazi ki é propi ligadu a populason. N ka sta fla ma, un izénplu, N ka ta ben partisipa na un ileison. Mi, un izénplu, mi pode apoia kandidatura ki N bai di akordu ku el. Ta odja mas. I tudu kel-li é é un supozison. Pa mi N ka sabe, nu ka sabe di nos di nos manhan, nu ka sabe di nos futuru. Ta odja ma un kuza é sertu, mi tudu é pulítika, mi N da konta ma tudu é pulítika dja, N ka sa ta fuji di pulítika nau. Pamodi N sabe ma através di pulítika nu pode djuda munti algen i munti algen ta djudadu através di pulítika. So ki ten individus ki ta uza pulítika pa faze mal. Bu ta odja kel-la nos tudu nu sabe, na tudu sfera di sosiedadi ten pusor ki ta faze mal, ten médiku ki ta faze mal, ten kondutor ki ta faze mal, ten piskador ki ta faze mal, ten agrikultor ki ta faze mal, na tudu setor di sosiedadi. Pamodi alvês nu ta fala mal di pulítiku i pulítiku e sai di nos meiu. Bu ta odja? Pulítiku sai di dentu nos sosiedadi. Bu ta odja? E di li ki e sai. I txeu bês Nos nu meste muda nos forma, ki nu fla, nu meste mudansa internu, pamodi si un prizidenti di kâmara, un izénplu, e sai, e ka ten karu, e ka ten kasa, kuzê ki povu ta fla-l? Abo é buru. Abo nu ka sta, bu tinha tudu na mon, bu ka foi kasa, bu ka foi karu. Ô alvês, kel foi kasa, foi karu, alvês e e ten ki atra pa undi bu oka, alvês pa el foi un kasa, un karu. Ka pamodi e ka pode ten un kasa ku un karu. Ma alvês bu ka sabe modi ki situason sta. Bu ta bu ka sabe modi ki situason di kada algen sta. I alvês mi gosi li pa N ten un karu ku un kasa é ka fásil. Mas pamodi inpozison mi N sta na un kargu ki algen ta atxa ma N ten ki ten karu ku kasa. Ki alvês nha situason ka ta da pa N ten karu ku kasa. Ma algen N ta odja ma pa statu quo ki algen ata poi na mi ma N ten ki ten, alvês mi é kapaz di faze un disviu, bu ta odja, pa N pa N ten un kasa, un karu, pa N ostenta un aparensia ma N vive un vida ki algen ta fla, no, sin sinhor, es sabadona, el el é subi sai. Bu ta odja? Ki dipôs go, ki ka fazedu kel trabadju. ki dizenvolvimentu ka kontise, nu ta ben kritika, nu ta fla assim, na es bai es ka faze nada, kili, kili, kila. Dja nu sta ta ser kontraditóriu. Bo nos nu ka pode iziji pa algen ki sta la faze korupison, dipôs nu ten ki iziji pa el trabadja. Pô, o ki bu atxa ma el ten ki ten karu ku kasa a tudu kustu, bu ta pidi-l pa el faze korupison. Bu ka sabe di si situason modi ki sta, bu ka sabe. Bu, un algen ta ten kada kuza na si ténpu. Bu ka pode ben sforsa pa fla, nau, bu, bu ten ki ten un kaza i la pé di Monte Graciosa, triplex, isu mas akilu. Nau, e, e kada kuza ta kontise sima e debe kontise. Tudu kuza ki kontise antis ô dipôs di ténpu, e ta da mal. Kuza ten ki ta kontise déntu di ténpu. Nton, é kel-li. I mi, mi N ta faze un análise na tudu ángulo di kel ki é pulítika. Bon, sima N ta fla, N ta fla di pensamentu di povu. O povu, un pulítiku si ka, si ka tene bens material, el é ka bon pulítiku. Bo ta odja, bo bu ta fla kanpanha, N ta fla si, kuze, kuze ku ta da-m? Bo ta odja, mi si N ba ku bo, kuze ku ta da-m? Nu ka ta pensa na kel pensamentu, kel sentimentu di voluntariadu. Oji nu sta indipendenti pamodi kuzê? Pesoas voluntaria ba luta pa indipendênsia, voluntaria, bai voluntaria, ka bai a troka di un kargu nau. Dipôs di indipendênsia, otu ben fika primeru-ministru, otu fika diputadu, otu fika kada un ku si funson. Mas e e kumesa komu un trabadju voluntáriu. I oji ningen ka sta voluntaria, mi ku bo nu ka sta ta djunta pa nu faze nos atividadi di un midjor forma pusível. I si nu enponta dedu pa pulítika, e ta ben fika un konfuzon grandi. Pur isu ki mi N sta li en análise, N ta analiza tudu ladu. Mi N pode ka kandidata nunka más. É normal, é normal bu ka kandidata más. Po, bu pode ben odja un otu kaminhu di vida ki alvês ten monti situason ki pode favorese-u a ka kandidata más. Mas, mi pur enkuantu kel ki N ta fla, N pode, N pode sta envolvidu na pulítika sin, mas di mumentu N ka tene, sinseramenti N ka tene un prujetu pa N fla-u si, N sta ben faze kel-li. Bu ta odja, na 2020, na 2018, 2017, 2018 dja N tinha konvikson, N sta ben faze kel-li na 2020. Pamodi munta algen ta odja ta pensa ma é kuza ki nase na 2020. É kuzas ki dja staba desdi 2017 ta ser studadu, ta analiza, ta pripara, ta skrebe, ta fala ku algen, ta mobiliza, ta ten, é ka un, munta algen ta pensa demu i N sa kandidata, i rapaz nu bai. E ka ta funsiona si, bu ta iziji un tenpu pa bu didika un monti kuza, mi N gasta, bu ta gasta monti kuza, mi N fika ku dívida, un izénplu, bu ta kel-la ningen ka ta pensa nel. Bu ta tudu kuza ku ta faze ten un kustu. Bu ta bu ta paga pa promove dizenvolvimentu alvês kel mesmu pesoa ta ben ta ta fala mal di bo, ta ta da-u ku pedra, ta sukundi mo. Ki alvês bu ta xinti ma bu bu sta na un kuza ki bu debe pensa midjór. N ka ta dizisti, mas N debe pensa kel prusésu midjór pa N sabe modi ki N ta da pasu. Bu ta odja mi Pulítika é ka fala mal di algen. Pa mi, si N ata N faze pulítika, mi N ka sta ben djobe difeitu di kada un pa mi, mi N sta ta ben ku nha prupósta. Mi N ka sta ben luta nada kóntra, mas favor a. Ta odja, kenha ki sta ta luta kóntra dizenvolvimentu, e sta automatikamenti en kéda livri, e ka prisizu mi pa ma pô-l tranku. Mi N ten ki gasta nha ténpu na luta a favor a, i kuzas dretu ta ben kontise. É kel-li. Nton, pessoal, kel-li foi Cláudio e se visão futura na incerto, sima el ta fla, el ka sabe kuzê ki é dia di manhan, ka. Mas nu ta spera ma nu ka ta perde es forsa ativa na pulítika i na sosiedadi ki nu ta odja-l sénpri, sima el ta fla na se lema, di povu pa sirvi povu i ki el ta kontinua sénpri ku es legadu i mésmu entrandu Epá, na puder, pa kontinua firmi na si propósitu, porque ten txeu ki antis di entra na puder, el é povu, Sim. el é kel Ó ki txiga, diskursu ó ki di txiga la, Ya. mi, kel-li ki é nha maior medu, Ya. ki un izénplu, é kel-li ki tene-m kel pensamentu li, pa N txiga la, pa N muda, N ta prifiri ka txiga la. Ya. Un izénplu, N ten ki pensa ben, mi si N ata bai, dja N sabe kuzê ki ata leba-m, mas pa N fika na dúvida, Bai, pa kel ki gentis ta fla-u. Bo ka fai kanpanha, gentis grandi ta fla-u si, Abo bu tene mel na mo, dedu e panha na mel undi ku ta limpa mel. Un izénplu, un izénplu di kel kusa. Bu ten ki sta priparadu, pa propi povu ta da-u lison pa prende kuze kuze. E kel-li, mi nha medu, un izénplu, e ben entra na pulítika pa pesoas vota na mi pa un kauza, o ki N txiga la dja pa N muda. Bo ta odja, kel-la dja e, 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 e algu ki, un izénplu, N ta kridita ma é medu tanbe di un munti joven ki sta ku medu tanbe talvês di entra na pulítika. Yeah. Então é assim pessoal, nu ta começa ta despidi, nu ta agradeci nhos tudo ki txiga até li. Olá. Tá bom? Ya, cool. Ya. Claro, nka sei se tem algum palavra pa finaliza ou pa bo sta tudo resolvido pa dia de hoje. Não, nós é aquela espírito positivo, nu djuda alguém em vez de pai alguém tranco, nu djuda companheiro, nu ser mais humano, uh, menos palavra, mais ação. Ok. Yeah. Então, pessoal, assim, então, última palavra de Cláudio. Nhos fica atento, pa mês que está início ali, tem um projeto interessante que tem acontecido na, na Tarrafal, mas nhos que está na diferente parte de Cabo Verde, nhos pode estar uh, receber esse convite de bem para Tarrafal nessa época e bem sentir essa uh, dinâmica que também acontece ali, porque também pessoas de diferentes Sim, sim, já, já, países. já são jovens de, de várias nacionalidades inscrito e Delta Cultura é uma organização que tem cultura de voluntariado e também ser uma atividade dinâmica. Já não tem jovens mesmo com, com, teu, com algum interesse para Tarrafal. Tem filhos de Tarrafal que, que é descendente de, um, de tarrafalenses, mas nasce na diáspora, ele nunca é bem. É, é um produtor de cinema, está ali, está também está na Tarrafal. E bem com este Tarrafal, bem com a terra de seus pais. Então, bem com a história de campo de concentração, para não fazer um filme sobre campo de concentração. Yeah. Yeah. Então, esse convite está aberto para esse projeto que está mais perto e não fica para ali, fica atento e se for de nossa vontade e também se for, uh, se tempo permite, não também mais vezes uh, está com o Cláudio e fala outros assuntos. E para não bem ok? toda semana, para não escolher um Para dia não- de semana, para não Para não escolher ter um um dia de tema, para semana não... só para, só para não divertir, só para não falar. Yeah, uma coisa de 30 minutos. Campeão. Yeah. Então é isso, pessoal. Isso fica direito. One love. Yeah.